Chydig yn hwyrach na disgwyl pêl-drod byw nawr ar S4C. It's the JD Cymru Premier Playoff Final with commentary in English on the red button on Sky Plus, Freeview or Virgin Media, and by using audio selection on a Sky Q or TiVo box. Any problems? Get in touch with our viewers hotline. Pwy fydd yn cael mynd i Ewrop? Dyma Caernarfon yn erbyn Pen-y-bont. Mae'n ddwrnod i'w gofio yn rhe'r cofi, ond i bwy, Caernarfon neu Pen-y-bont. 9 mis ers y tymor ddechrau, ni lawr i'r gêm ola, heb os i'r ddau glwb yma, y gêm fwyaf hefyd. Mae'n gêm i gyrraedd Ewrop, mor syml â hynny. Owain Tudur-Jones sy'n cadw cwmni fi. Mae fe'n ŵr poblogaidd iawn fel cynchwylwyr Bangor fan hyn, yng nghanol y cofi am i. Maen nhw wedi cael gemau mawr iawn fan hyn ar draws y blynyddoedd. Dros 100 mlynedd fan hyn. Mae hyn yn teimlo eitha special heddi. Swn i'n tybio mwyaf o safbwynt yr awyrgylch, faint o bobl sydd wedi troi allan, y ffaith bod nhw wedi bod mewn Rownd Derfynol i gyrraedd Ewrop o blaen a methu. Dwi'n gwybod bod nhw wedi cael llwyddiant yn ystod cyfnod Covid, ond mae hon yn teimlo'n wahanol. A maen nhw'n gwynebu tîm da ym Pen-y-bont, tîm sy'n rediad da yn gorffen yn y seithfed safle. Mae'n gaddo bod yn dipyn o gêm. Yes, ti'n gweld i mynd, achos mae yn ddiddorol, Pen-y-bont yn y hanner gwaelod, ond wedi bod o dan, ddim yn ildio goliau chwalu dre newydd yn y rhwng gyndafynol arall, ond mae hyn, Caernarfon gatre hefyd. Ie, dyna sy'n neud y gwahaniaeth, dwi'n meddwl. Ti'n sbio nhw'n ennill o 5 gol i ddim wrthos dwytha. Dwi'n meddwl bod gan Pen-y-bont chwaraewyr gwell na Caernarfon, ond mae yna rhyw deimlad gwahanol am y gêm yma heddiw. Mae Pen-y-bont o bosib fysa'r ffefrynnau, oherwydd y chwaraewyr sydd ganddyn nhw, oherwydd y profiad sydd o fewn i tîm nhw, boes fel Chris Venables, dwi dal yn teimlo fydd y tîm cartre yma yn teimlo bod yna rhywbeth arbennig ar y ffordd iddyn nhw heddiw yma. Fel chi'n gweld y ddau tîm allan ar y cae, ni'n mynd i gael munud o ddawelwch cyn y gêm yma hefyd, felly gawn ni hynny yn y man, ond wrth i'r ddau tîm gwahanu ac ati. Ar y wyrgylch sy'n taro chi hefyd, ni gyda crew o Ben-y-bont yn y cornel, y Caneris dros y lle i gyd hefyd, a wrth gwrs Caernarfon erioed i bod i Ewrop, Pen-y-bont na tymor diwetha. Yw hwnna'n ffactor o gwbl? Wel, mae'n dibynnu sut mae'r ffactor yna. Os ydy pawb yn hyn Caernarfon yn deud, rwan ydy'n amser ni ac yn camu fyny, neu o bosib, maen nhw'n teimlo'r nerfa, a maen nhw'n teimlo bod yr achlysur yn ormod iddyn nhw. Mae hynna'n gallu digwydd mewn Rownd Derfynol. Felly mi fydd Pen-y-bont yn defnyddio bob awns o brofiad sydd ganddyn nhw ar y cae ac hefyd o ran y tîm hyfforddi ac yn gobeithio fydden nhw'n tawelu'r dorf yma o fewn y 10 munud chwarter awr cyntaf. Ie, wel dyna beth sydd ar y ffordd. Gêm enfawr, ond fel o'n i'n gweud cyn hynny, ni'n mynd i gael munud o dawelwch fan hyn, a hynny gofio Adam Davies, cynchwylwyr a rheolwr fel yn heli, gymaint o ymateb wedi bod dros yr wythnosau diwetha i'w farwolaeth. Yr ymateb yn dweud y cyfan, a hynny yn amlwg fan hyn heddi hefyd. Y ddau dîm yn cwrdd yn y canol, a newn ni ymdawelu hefyd. A dyna ni, gymaint o barch yn cael ei ddangos fan hyn i Eiron. A nawr mae'r sŵn yn cynyddu yma, ni'n barod amdani. Gêm i gyrraedd Ewrop wrth i ni ymuno anti-mes sylwebu yn Saesneg. Marc Jones gyda Mike Wild, ond draw â ni nesa at Mr Nick Parry. Diolch Dylan, pnawn da bawb. Nid yn aml, mae 90 munud o waith yn gallu esgor ar 100 o filoedd o bunne. Ond dyna sy'n yfantol y ddau dîm, yr union rhan timau a chwaraeodd yn y rownd Derfynol. Pen-y-bont wedi bod yn Ewrop unwaith. Caernarfon erioed wedi bod. Marc Williams oedd seren y gêm i Caernarfon yn y gêm ddiwetha. Gabriel Kircough oedd seren y gêm i Ben-y-bont.
Ia, falch gweld Griff John yn ôl yn y 4 yn y cefn efo'i partneriad efo Cartwright. Pwysig bod Dion Donahue yn dod ymlaen pan mae'n medru, ond Darren Thomas i fi eto, fo sy'n fo'r goriad i agor y drws. 3 yn y cefn i Pen-y-bont, dyn dwi eisiau bob edrych ar ydi potensial, 20 oed ydi o, Kircough. 2 gol yn Drei Newydd sy'n dweitha, mae'n medru rhedag am chwaraewyr, mynd eibio nhw a mynd i sgorio. Rwan, gêm i chwaraewyr gyda personoliaeth mawr, yn arweinydd, cymeriadau a meddolfydd cryf. Dyna di Dion Donahue. A dyn sydd wedi cael ei eni i achlysur a llwyfan fel hon, Chris Venables. Mae'r ofal yng Caernarfon yn teimlo fel lle sbesial pnawn yma. Torf fwyaf tymor i unrhyw gêm uwch gyngred Cymru. Y tymor yma, does na ddim amheuaeth am hynny. Yr haul yn tywynnu ag Ewrop ar y gorwel i'r naill dîm neu'r llall. Pen-y-bont yn chwarae oddi cartrech atgoffa chi acos mae nhw o'r penodd yn y seithfed safle a Caernarfon yn cadw'r fantes gartre fel oedd gan nhw'n ganol wythnos. Ond oedd chwarae oddi cartre yn ddim problem i Ben-y-bont yn ei rownd Derfynol nhw. Clepbach gynnar i Morgan Owen, y cefnwr mae'n aros lawr ac yn codi, a mae Little yn anelu'r bêl yn chwilio am Mae'r Davies. Ac da i wedi clywed gan Malcolm Owain Tudur Jones wedi ymuno a ni hefyd y gol gyntaf gyda'i yn mynd i fod yn bwysig yn enwedig sa'n dod i Ben-y-bont. O, yn sicr. Yn sôn cyn y gêm. Maen nhw eisiau tawelu'r dorf yma. Gwneud siŵr bod ar wyrgylch bod chi'n gallu clywed pin yn syrthio bron a bod yn gynnar yn y gêm yma. Ac yn arfon wedyn, ddim ar ei gorau yn ebyn Met yn y rownd Derfynol, ond os rhywbeth, dwi'n meddwl bod hynna'n gallu helpu nhw yn meddwl reit, mae rai ni godi gêm yn erbyn tîm sydd yn well ym Pen-y-bont, mae'n gadw fod yn dipyn o achlysur. Dipyn o le lawr ganol y cae gan Kircough. Mae fe Caernarfon yn poeni chydig am hynny. Mae'r Davies yn anelu am reffel. Mae Venables yn mynd lawr. Mae'r dyfarnwr yn edrych yn galed ac yn fodlon efo be welo fo. Y bêl allan. A chyfle cynnar i hyrddio hon mewn. Reffel. Nôl at i gapten. Reffel. Hwna ddim digon cywir. Allan gan Griff John. Bradley a Little yn mynd am yr un bêl. Little yn illodd hi. A golwg cychwyn ar y droed flaen ar yr ymwelwyr. Fel falle y byddwn ni wedi disgwyl. Bradley. Gymaint yn dibynnu arno fo. Am dymor mae wedi gael. Am dymor gwych mae wedi gael. A'r penderfynolrwydd yna sydd wedi gwneud y tymor yn 1-2 iddo fo. Mae o'n mynd i fod yn bwysig, Malcolm. Mor bwysig, dylanwadol, lawr yr asgell chwith yma. Ac efo'r system yma efo 4-2, pan maen nhw'n amddiffyn yn sicr 4-2-4, pan maen nhw'n ymosod. Mae'n cymryd pobl ar, cael y crwysiad yna mewn. Ond ar ôl bydd Pen-y-bont yn Drei Newydd, y ffordd yn ddechrau nhw'r gêm, 20 munud i mynd, 2 gol i fyny yn barod, nath hynna helpu nhw setlo. Maen nhw'n mynd, ffordd nhw wedi dechrau'r gêm, maen nhw wedi codi tempo eto, maen nhw'n cadw'r meddiant. Ond Caernarfon, nath ni ddisgwyl 86 munud o, am y Sbartyn na, wythnos bytha. Mae gosedd gan Cartwright a'r Haling. Just yw gam bach yn gyflymach ar y munud yr Pen-y-bont. Ie, Dion Donahue, just chydig bach ar ei sodla fanna. Yn lle neidio'n gynnar, felly Mae'r Davies yn ennill y peniad. A ti just yn synwyr, a ti'n lle gadael le, Malcs, pan ti'n ennill o 5 gol i ddim, fel nath Pen-y-bont wrthos dwytha, ti'n dechrau'r gêm yma yn teimlo bod chi'n untouchable, yn gallu ennill yn ebyn unrhyw un. Felly o bosib, Caernarfon ydy'r tîm sydd just yn gorau arafu rhythm yr ymwelwyr yn gynnar. Wel, dyma'r dyn fyddech chi am i gael i roi pêl gywir i mewn i'r cwrt. A mae wedi bod yn ddechrau positif. Mae hwn yn un fach slei at Mae'r Davies. A ddim cweit gweithio, ond oedd yn creu chydig bach o gyfle ar hyn o bryd. Sôn am gefnogwyr, Malcolm, sôn am gefnogwyr. Oedd na 1200 yma yn y rownd Derfynol. O, mae lle'n orlawn heddiw. Mae lle'n bawnsio, dydi. A dyna ni sôn am i Caernarfon.
eu cefnogwyr nhw, mae angen sbartyn bach ar y caen a'n gynnar yn y gêm i gael pawb. Clywed y sŵn yma, clywed ar awyrgylch. Pen-y-bont, 7 gêm ddiwetha, ennill 6, 1 gyfartal. 7 gêm ddiwetha, heb ildio yr 1 gol. Oes, mae'r rhaid cofio wrth gwrs bod nhw wedi bod yn chwarae'r gêmau rheini yn y chwech isaf. Ond momentum, mae'n dal yn momentum, Malcolm. Mae Caernarfon wedi cael cic gornel yma, a dwi'n meddwl oedd i'n cic gornel. Ond a wneud un peth, mae rhaid i Sac Clark wneud y well na nath oedd wrth wytha. Mae'n fod mwy corfforol cref yn ebyn bog. Ti'n be, o'n i efo chdi, Malt, o'n i ddim yn meddwl fod i, ond mae yna gyffyrddiad bach gan bog o fanna, cic gornel penderfyniad cywir. Ac ar ôl treulio'r rhan fwyaf o'r munudau cynnar yn ei hanner ei hunain, mae'n gic gornel gynta'r gêm i'r tîm cartre a Danny Gossett sy'n paratoi. Donna Hughes ei law i fyny. Fo sy'n cymryd y gornel. Doniw at y postyn gosa. Tu honna ag allan. Ie, so fi'n licio Caernarfon heddiw, ella newid i ffyrdd o cymryd cic gornel i lle taflu nhw fewn, a mae'n advantage mawr gan Pen-y-bont efo'r taldra. Clywach chdi'n deud o'n aml, clywach chdi'n deud o TJ yn aml am cymysgu ciciau gornel i fyny. Os gynnwch chi ddim mantais yn y cwrt Cosby, a ti'n newid ongl, os ti'n cymryd i fyr, ti'n newid ongl o croesawu i mewn. Ie, mae yna wahaniaeth yn maint y ddau dîm, does. Ti'n sbio amddiffyn Pen-y-bont, boes mawr i gyd. Ymosodwyr Pen-y-bont, boes mawr i gyd. Dydy amddiffynwyr Caernarfon ddim yn mwyaf. Maen nhw yn amddiffynwyr naturiol Griff John, ond o bosib i Chris Venables ffansi y bel yn yr awyr. Bel gan Rethel. Owen yn cael ei gael awr nawr te. Mae yna rhyw awgrym bod golwr Caernarfon Josh Tibbets wedi i anafu, a mae'r golwr ifanc 2 ar 15 oed Harry Thomas yn annisgwyl yn cynhesu'n barod a rhag ofn. Dim mwy na hynny ar hyn o bryd, ond mae o'n cynhesu. Nawr te, y bel honna yn ormod hyd yn oed i Lloyd. Ie, dwi'n meddwl wneud Ashley Evans symud yr wrth Darren Thomas llawar heddiw. Jyst i weld hwnna, jyst cyffyrddiad sâl gan y dyn yma Darren Thomas, ond Ashley Evans sydd yn ei wyneb at wedyn, oedd yn cael ei orfodi chwarae'r bel na'n hir. Bradley. Little yn ei ffenio. Ie, honna, tu hwnt i Williams. Ac yn dawel bach, da chi'n teimlo bod Kircough yn dechrau dangos i ddylanwad yng nghanol y cae. John ar draws. Venables, nôl a Drethel, oedd hi'n gic sal allan gan John, dydy gwir o'r meddiant yn syth nôl. Kircough eto mewn i'r cwrt, Venables yn dod amdani, ond Josh Tibbets. Mae gynno fo'r gorchydd yr hwymyn uwch ben i ben glin, falle mae dyna sy'n ei blagio fo. Ond nid yn annisgwyl, mae'n cael cyfle i weld ydy o'n gallu chwarae. Mae rhaid i Clisbeck yn gol Pen-y-bont fod neffro fanna. Cam sefyll dydi, ond eto, da ni wedi gweld yn barod just yn 7-8 munud agoriadol yma efo Kircough. Faint o weithiau, mae wedi cael y bel a trefnu pethau ddigwydd yn ganol cae Pen-y-bont. Ac Richard Davies, rheolwr Caernarfon, am dymor mae wedi cael. I dymor cynta, yr amheuwyr yn niferus iawn pan gafodd ei benodi. Wedi cael ei benodi o fewn y clwb, ond mae o ar drothwy cymryd y clwb i Ewrop am y tro cynta yn ei dymor cynta fel rheolwr. Mi fyddai'n gamp a hanner. Ia, mae'n carmoliaeth fydde chdi roi iddo fo. Ffordd mae wedi delio efo'r sefyllfa i gyd fel rheolwr. Dwi'n gwybod peth pwysig gan fo, mae'n ystafell i gyd y chwaraewyr yna tu ôl o fo. Ond mae o wedi bod igon clefar i aros Lathan neu ddwy oddi wrtho fo, herwydd is reolwr oedd o, fo oedd y ffrind gorau'r chwaraewyr ar y bryd. Mae'r tîm cam i fod y reolwr, mae'n ddipyn bach gwahanol, ond mae y llawn parch am yna. Ac os dyn nhw'n curo heddiw, y gêm fwyaf erioed yn y marn ni, enwedig y lles ariannol iddyn nhw. Haling yn anhapus. Mae tafliad i Caernarfon, a dim mwy sy'n deor o hynny. 9 munud agoriadol, Owen? Ie, mae'n ddigon cyfartal, dydy. Y ddau dîm efallai wedi cael rhyw gyfnodau bach. Caernarfon ddim cweit wedi cael y bel ar y ddaear eto.
Just gweld Sean Bradley, pa mor bwysig mae Bradley mynd i fod. Os mae'n pigo safleoedd rhwng Little a Mae'r Davies, just yn y pocedi bach na a cael dylanwad yn rhedeg i fewn i'r cae. Sean Bradley fydd yna chweddol, dwi'n teimlo Caernarfon. Marc Williams yn neud siw bod Kircough yn gwybod, hei, ti'n mynd i gael ffordd ei hun heddiw, ond i fyny rwan mae o wedi 20 oed ydi o, mae Marc yn 16. Ia, dim ni di'r unig reis di sylwi bod Kircough di cael cychwyn da. Mae Williams brofiadol wedi hefyd ag am adael i Barc arno fo fanna. Mae'r Davies a Bradley. Mae Mae'r Davies bron a cael y gorau ohoni. Mae honna mynd i fod yn frwydr ddiddorol iawn, Malcolm. Mae yn. Hefyd mae Sean wrth i fod ymosod, ond mae gyda fo waith amddiffynol heddiw. Nid o'n troi hynny lawr wrth gwrs. Mae Mae'r Davies efo'r egni sydd wedi cychwyn bob gêm i Ben-y-bont sy'n unig chwaraewr tymor hyn. Donahue. 10 munud o'r gêm wedi chwarae. Dyma'r tro cyntaf i Ben-y-bont fod mewn rownd derfynol y gemau ail gyfle. Ond ydyn, maen nhw wedi cael profi Ewrop hynny ar ôl gorffen yn drydydd y tymor diwetha. A mae Tibbets, o'n i'n mynd i ddeud i weld i setlo hwnna'n gig sal gyda fo. Fel y Harling di gyd yn well mewn gwirionedd, a mae Harling yn cael John lawr. Mae yna ddau erbyn dau fan hyn, nath i ddim adlamu'n garedig i Harling, a tasau wedi oedd Venables yno. A mae Caernarfon wedi cael dim bach o'r hangfa fanna. Just a spin de, spin ar y bel, ond ella pa mae... Ti wedi bod i mewn i dacls fel la, OTJ, a ti'n gwybod, pa mae'r spin yn mynd yn erbyn chdi, mae'n mynd i ddigwydd fel la. A sy'n wedi mynd i darllen hwnna well, a penio ymlaen. Oedd y gic yn wael gan Tibbets, ddylia Griff John fod yn sgrechian arno fo i dderbyn y bel fer. Dim adeilad allan o'r cefn yn wirion, oedd o mewn aceri o le, felly yn lle clirio i'n syth i gris glas. Anaf neu beidio, mae hwn yn gallu ffeindio Griff John efo pas 10 lladd. John i gymryd y gic. Little yn ei ffenio'i. Harling. Gwaith da iawn ar dderchog gan gosod gwych. Williams a Harling yn mynd am yr un bel efo'i gilydd. Mae Pen Williams yn destun pryder, felly mae'r dyfarnwr yn gorfod galw'r ymgeleddwr i'r maes. Wel, ganol cae de, Gosit a Harling. Os ti'n adio Evans i fewn hefyd, mae'n mynd i fod yn danllun. A just camgymeriad ydy, rhedeg fewn i gilydd Mae'r Davies a Marc Williams, dwi'n meddwl. Harling, dwi'n meddwl. Mae yna gyfartaledd. Gyda llaw, dyma'r dyfarnwr Alex McKinch, a mae'n ystadegau difyr iawn am hwn. Mae wedi dyfarnu Caernarfon 5 gwaith, di Caernarfon rioed i ennill. Mae wedi dyfarnu Pen-y-bont 8 gwaith, di Pen-y-bont rioed i colli. Felly... A fedri ddim bod yn gyfartal. Yn aelod o staff y Met. Ac mae'n mynd i gymryd mwy ar ei wergyd fel na i roi bachgen yma, seren y gêm yn y rownd gynderfynol allan o'r gêm. Ond ti'n gwybod be, Marc Williams a Dari Goset, faint o bwysig dyn nhw yn y tîm Caernarfon yma, gyda'i profiadau mewn gêm o'r fawr a hon heddiw. Owen, Venables. Iwan Cartwright. Dyma'r dyn. Mae Caernarfon i ofni. Mae wedi bod yn dawel, dwi'n meddwl bod hi'n 10 deud. Bach iawn, da wedi clywed amdano fo hyd yn hyn, a mae hynny beth peryg wastad i ddeud am Venables. Ia, chwaraewr mawr i gema mawr, de. Mae wedi sgorio 5 o goliau yn barod y tymor yma yn erbyn Caernarfon. Mae wedi sgorio 18 o goliau yn ei herbyn mewn 2 gêm ar hugain. A mi fydd cadw hwnnw'n dawel yn bwysig iawn. Thomas, mae o wedi bod yn dawel. Thomas at Bradley, mae hwnna'n bel dda Bradley, oedd chi'n meddwl falle fes fo'n mynd ac yn ergydio tro cynta. Nath o ddim. Mae Clac yn ei rhoi i mewn.
Oedd na gyfle ar gydio fan'na, Malcolm? Bad mi ar y droed chwith, so fi wedi cymryd go ar ei, ond y peth ydy, dwi'n yn teimlo illa mor gryf ar ei droed chwith o fan hyn. Mae'n dal yna mewn bwysio tair gwaith, felly bendant fan y gyfle iddo fynd ar draws y golwr, neu o leia wneud y golwr weithio i wneud arbediad, mae'n hawl i'r golwr yn y diwedd. Ia, dof a diniwed oedd yr ymosodiad hwnnw yn y pen draw. Venables ceisio i gwiro hi allan tuag at Haling. Mae'n mynd i'n rhaina, pan ti ar dy droed ddim mor gry a llall iawn, ti'n gwybod canolbwyntio eiliad neu chwinciad bach mwy i wneud siw bod ti jyst taro'n glân os ti'n medru. Dwi'n meddwl yr un pryder i'r dyn yma, o bosib ydy'r symudiad yna, tro cyntaf i Darren Thomas weld y bêl wrth i droed. I bas o nath ryddhau Sean Bradley, fe Caernarfon yn edrych i wneud yn siw bod hynna'n digwydd yn aml, fel mae'r gêm yn mynd yn ei blaen. Ie. Ac iddyn nhw ennill, a dyna oedd yn bwysig yn y Rownd Derfynol. Mi oedd na ormod o chwaraewyr. Caernarfon, da chi'n teimlo noson honno yn rhy dawel, ac oedd Bradley ac oedd Thomas ymysg Creini, ond wrth gwrs Bradley a'i ddewiniaeth greodd yr ail gol. Mae'r bêl gan Reffel i Ben-y-bont. Kircough nôl at Reffel, na mae Venables yn y canol. A mae Mae'r Davies yn symud fewn hefyd. Mae Reffel i gyd yn dda, jam danio ei hun. Gwaith amddiffyn da, ond mae cyfle'n dal yn o Haling. A Tibbet yn gorau gwneud yr arbediad. Yna waith amddiffyn da gan Morgan Owen cyn hynny. Oedd, o'n i modd o'n neud araf y fan hyn, eitha neidio i mewn o ddim rhaid iddo'n fanna, ond mae'n defnyddio pwy bach yn cofio'n drai gael y bloc yna. Ond edrych a, faint o le mae Harling gael. Dyna sy'n berig i fi weld, ydy faint o le gael Harling i gael ei ergyd ar ei droed chwith i fewn. Ergyd hosan yn y diwedd, a neud sawd i Tibbet neud yr arbediad, ond gormod o le. Owen, chwiliam Reffel, Bradley gafodd i ben iddi hi. Na te, mae Gosset di codi honna i Lwybr Thomas. Biwch ar Lloyd yn mynd lawr, a mae'r bêl wedi cael ei thara tu ôl i Evans. Mae Lloyd yn mynd i hun, o mae Donahue yno, mae Gosset yno! Ac am wrth ymosodiad, doedd na'm gafel yn yr ergyd derfynol, ond dyna sut i droi amddiffyn yn ymosod. A Danny Gossett nath ddechrau'r symudiad yna. Cyffyriad bach hyfryd a ffwrdd â nhw. Cyflymder gan Lloyd yma ar ochr dde. Tro cyntaf ni weld o yn mynd tuag at yr amddiffyn. A wedyn Danny Gossett just ddim cweit yn gallu rhoi o un ochr neu'r llall. Ond elfen positif arall gwrth ymosod yn gyflym. A ni'n just teimlo, oedd y symudiad yn campus, ond oedd na ryw just eiliad bach yn araf, oedd pobl yn arafu bob tro. Darren yn arafu fo'i bas. Wedyn o'n gael ei Lloyd yn anaru fo'i croesiad. Wedyn, Daniel Gossett yn gorau cymryd y cyffyrddiad cyntaf cyn gael yr ail i fewn. Sa hwnna wedi bod yn gyflymach, sa'i go. Da chi'n teimlo bod y cawl yn dechrau berwi yng ngwres hael Caernarfon. A mae'n gic i'r ymwelwyr a'r capten, wrth gwrs, Owen sy'n ei chymryd i. Mewn â hi yn chwilio am yr amddiffynwyr mawr. Oedd yn cynnwys Jeffries, nôl eto ad Owen. Owen, Haling yn gallu taro nhw. A hon am troi o gwbl iddo fo. Na ddo, oedd syniad yna, doedd, ond gormod o le, unwaith eto, just allan i Cwrs Cosby i Haling. Mae'n rhaid i Caernarfon, just edrych o gwmpas a pwy sy'n, wel, so fi'n dweud, y dyn agosach i'r bêl sy'n gorau gael o lawr. Bradley nôl at Donahue. Gosset. Cartwright. Little yn gwneud digon. Bradley yn gadael y bêl i Thomas. A hwnnw yn ei dro yn ei gadael i. Mae wedi bod yn gystadleuol. Awgrym o gyfleon mewn gwirionedd sydd wedi bod. A dim ond i'ch atgoffa chi, bydd na ddim amser ychwanegol mewn gêm fel hon. Cicio'r smotyn ydi ar ôl 90 munud. Little. Yeah. Mae'r nerfusrwydd yn gallu tawelu cefnogwyr. Maen nhw'n gwybod maen nhw yn ni, ond dyma be ydy drama y gemau ail gyfle.
be bynnag ydy'r sôn am newidiadau yn fformat pêl-droed yng Nghymru, da chi yn rhyw deimlo mae'r peth diwetha ddylen nhw'n wneud ydy'r diwedd ar y gemau ail gyfle, a mae Lloyd! Nawr te, mae'r cyfan yn dibynnu ar y dyfarnwr Caernarfon, mae o'n deud bod i wedi croesi'r llinell, a mae Lloyd i'r rhoi Caernarfon ar y blaen. Ydy mae wedi bod yn dawel, na di da ni ddim wedi bod yn sôn amdano fo, ond oedd o yna, a fe gadwodd o'i ben am ben ifanc. Ac mae Lloyd am y 10fed tro y tymor yma'n sgorio i Caernarfon, ac o ddigon y bwysica. Yli y bas bach yna, gyda'r Thomas, jyst llygad ar ochr i ben yn gweld yr hediad gan Lloyd. Mae Lloyd yn mynd drwad, mae'n gwybod mae'n mynd i gyrraedd y bel gyntaf, dwi'n gwybod be mae'r golwr yn gwneud, mae'n neud sy'n hawdd iddo fo, ond mae'n dal yn gyrraedd gorffan ni, jyst i'w clip bach cheek, ydy'r cheek yn yma fyna, o mae'n angampus. Ac sydd i fewn i'r gol, cyn i gael ei chlirio, am gol i Caernarfon. Pas Darren Thomas o GJ. Ie, oherwydd Jeffries ydy'r amddiffynwr, a da ni'n gweld hwn, oedd o'n gwybod oedd hi'n agos, ond dwi'n meddwl bod hi just wedi croesi'r linell. Ond ti'n meddwl, y bas gan Thomas, oedd yr amddiffynwr Jeffries yn disgwyl o'i flaen o Darren Thomas yn rhy glyfer iddo fo. Tu ôl i ddath hi, amrediad, sbio hon. Pob canmoliaeth i'r dyfarnwr cynorthwyol hefyd. Oedd o'n bendant, oedd o'n gywir ar weitha ymdrechion Caen Owen. Ond sôn am un golwr, Prisbeck, cyn sôn o ddo ar ddau, mae Tibbets yn cael rhagor o driniaeth. Mi fysa hwn yn golled. Fysa fo'n golled anfarth. Bresennol, debon, codio ofn ar adega. Ond beth dwi'n dweud ydy ti sôn am Prisbeck, diolch diw gol dwi'n meddwl. Fydd wedi cyrraedd yn Ben-y-bont, bedwerydd golwr iddyn nhw ddefnyddio tymor yma. Ond just Darren Thomas, efo'r pwysa'r bas, yn gwybod oedd y cyfyndra gan Lloyd i giro ras efo'r golwr. Prisbeck. Ac yn ôl at Louis Lloyd, dyna'i gol gyntaf o ers yr ail o fis. Ers yr ail o Fawrth, i gol o ydy'r gyntaf mae Pen-y-bont wedi ei hildio. 7 o gemau, 7 llechen lan, fel oedd Malcolm yn sôn i Adam Prisbeck. Ond mi fydde i reolwr o falle di disgwyl gwell ganddo fo. A mae Tibbets yn mynd i gael cyfle arall i gario ymlaen. Ond eto, na ddeud hyn, be nath o TJ ddeud, 2 funud yn ôl, mae eisiau chwarae'r pêl yma, mwy i Darren Thomas, gatho ni 2 funud cyn sy'n fygythiad, a nath nhw'n rhybydd i Pen-y-bont, ond tro na, Lloyd, amser i rediad yn berffaith ac yn gorffat i well. Oedd pawb yn sôn am bwysigrwydd y gol gynta. A mae wedi dod o wain i'r tîm cartre, a mae hynny fel oeddech chi'n awgrymu gynt, mae wedi codi'r dorf yn dydi. O, yn sicr. Da ni'n teimlo ac yn clywed yr awyrgylch yma yma. Dyma nhw'n mynd eto yn chwilio am yr ail. Da ni hanner ffordd drwy'r hanner cynta. Dim ffosedd rywsut. A rwan mae'r cam sefyll i cael ei roi, felly mae hwnna'n chwarter munud sy'n mynd i aniddigo Sean Bradley. O, mae hwn yn drosedd, dwi'n siŵr. Mae'n mynd drwy'r dyn mwyn cyrraedd y bel, felly penderfyniad anghywir. A fi Sean yn siomedig, ond hefyd fel ymysodwr fydd o'n teimlo, oce, allai gael y gorau o Little yma, sydd digon o brofiad, mor o brofiad ganddo fo o ran i yrfa fo, ond eich bod yr hen goesa yna yn ddim cweit mor gyflym ag oedd nhw, a fi Bradley ffansi o hwnna. Ia, ti wedi bod mewn rhyw rwydyr bach personol fel ar y cae lle mae wedi tynnu chdi lawr, ti'n gwybod, dwi'n gwybod dwi'n wella fo heddiw. Clark. O, mae wedi curo Borg yn hawdd iawn. Clark yn mynd i geisio croesi bel at Lloyd. Yli'r bwlch na rhwng Chris Venables i fyny llinell flaen a'r 10 arall, a maen nhw jyst Pen-y-bont, ti'n chwarae'r bel na mor hir ymlaen. Dim yn dod edrych am Chris Venables, jyst clirioi, dim pasioi. Felly, maen nhw'n colli gafal â ni, Caernarfon efo'r gol na, llawn hyder ar y funud. Yn y gêm gyntaf rhwng y 2 dîm yma'r tymor yma. Caernarfon ath ar y blaen. Colli oedd i hynt nhw. Ac yn wir,
Mae Pen-y-bont wedi ennill y 4 gêm ddiwetha rhwng y ddau dîm yma ac ar gyfer taled i sgorio dros 2 gôl y gêm yn y gemer heini. Felly mae'r stori yma ymhell o fod wedi cael ei sgwennu. Ac mi oedd y gêm yna. Mae'r bêl nawrtas a ddisgu yma yna. Mae'n gic o Smotyn. A Lloyd eto sy'n chwarae ran. Ac mae'r hanner yn mynd yn well ac yn well i Caernarfon. Penderfyniad pwysig. Go Bryn fod o'n benderfyniad dadleuol. A mae pawb yn cysuro Borg. Ond oedd hi'n gic o Smotyn, doedd? Gic o Smotyn, wel, sam llawer yn i, ond mae'n syrthio, a mae o'n gwybod. Dio ddim yn dadla o ran y penderfyniad, doedd o jyst ddim yn disgwyl gweld Lloyd. Mae'n meddwl bod Lloyd ar yr asgell dde, mae o'n dod i fewn i'r cae, yn gwneud rhediadau bygyddiol efo'i gyflymder, a waw, gall Borg syndod mawr yn ei weld o. Wel, mae'r bachgen sy'n mynd i gymryd y gic yn erbyn Adam Davies wedi creu argraff y tymor yma. Zach Clark yn dod ar fenthyg o gair ac wedi sgorio 1 gôl ar 10 yn barod y tymor yma, a da chi'n teimlo bod hon yn foment anferth yn hanes y gêm yma. Golwr profiadol o'i flaen o, sgoriwr profiadol llwyddiannus i gymryd y gic. Dim amheuaeth. Gwaith campus gan Davies bron. Ond oedd y gic yn syml iawn, yn rhy dda ac yn sydyn. Mae'n edrych yn dda ar Caernarfon. Caernarfon 2, Pen-y-bont dim. Ia, taldra. Perffaith i Davies yn y gol. Gath o cyffyrddiad yn ni efo'i law dde yn gorfod o bwer sydd yn y gol i Caernarfon. Yn i weld, just cadw'n nyrdd, wel dwi'n mwyn gwybod am hynny, cadw'r gornel oedd o di ddewis, ond oedd yn un pwysig yma efo pwer yn ei hefyd. Just yn ôl at digwyddiad y cic o'r Smotyn, oedd Borg yn disgwyl y golwr ddod allan doedd Davies, ond ar ôl y gol gyntaf cael ei ildio ffordd nath o ddod i wneud i'r ei hawdd i Lloyd, dwi'n meddwl ar y cic o'r Smotyn, oedd o Borg yn disgwyl amdano fo, nath o dynnu Lloyd i lawr. Wel, yn ardal y mynyddoedd, mae Pen-y-bont o bosib yn wynebu'r un mwyaf serth bosib. Ac yn y gêm gyn Derfynol, oedd y stori mor wahanol, nhw oedd ar y blaen o 2 gôl i ddim ar yr adeg yma'r gêm. Ond rhaid chi gofio pwy sydd wedi ildio mwy na neb yn yr uwchgynghrair. Wel, mae record yna i ben y cae i Caernarfon yn rhyfeddol. Dim ond y 2 dîm ar y brig di sgorio mwy na nhw'r tymor yma. Os a neb di ildio mwy na Caernarfon tymor yma. A mae gynnon ni, wel, dros chwarter awr o hon nawr te. Mae rhaid i Ben-y-bont gadw i pennau. O dan drwy'n y dyfarnwr. Ond gael cardyn fel ni? Oes, mae yna garden felen, a dwi'n credu mai Lewis Harling mae o. Ia, do'n hyd. Sean yn disgwyl o ddod i fewn yma na doedd, a wedyn mynd lawr. Clefar. Just yn ei gwadd i Harling ddod a draws. Tita. 2 gôl ar ei holi. Dwi'n meddwl mae Pen-y-bont di'r rhagweld hyn. Nath o'n rhagweld bod yn y 6 isa chwaith, Nick. Ie. I fod yn 10 a Ben-y-bont yn y 6 isa oherwydd fod i colli 6 o bwyntiau. Venables sydd wedi bod yn dawel. Mae rai werth i ddeud eto yn chwilio am Reffel. Reffel yn cael ei gael ar gan Lloyd. Mae Reffel wedi gyda dda fanne. Nawr te mae'n ras rhyngddyfag Owen, a mae Owen o wastad yn mynd i ennill honna'r bachgen ifanc. Ac yn ôl at Tibbet. A mae fynydd o gico yn cyrraedd sgoriwr yr ail gôl Clark. O'n i am dweud, mae droed ar y goes arall heddiw, ond mae'r esgyd ar y droed arall heddiw dydy. Dre Newydd, yn Dre Newydd, Pen-y-bont 2 gôl. Don Hyw wedi brifo. No. Ac mi fydd sylw y dorf yma. Gwrandwch ar hyn. Gwrandwch ar hyn.
Mae yna 1,960 yma. Gewch chi ddim caniatau mwy na 1,960 i mewn yma. Pob un tocyn wedi werthu. Mae yna rhyw 80 o docynnau wedi cael ei gwerthu i gefnogwyr Pen-y-bont. Da ni'n gwybod hynny. Siŵr o fod bod un o ddau arall wedi ychwanegu hefyd. Ond 1,900. Ac ar hyn o bryd, mae 99.9 y cant o'r heini ar ben i digon. A'r gic o'r smotyn, wel oedd hon yn dynged fe. Gwyth gael golwg eto arni, Malcolm. Edrycha, dyma, mae bog yn troi rownd. Mae'n disgwyl yn golwg lle mae o. Dod i dod, mae mas yna. A mae'n cymryd o lawr. Mae'n gic o'r smotyn, oherwydd dwi'n mynd cwyno fe ymataf fel o TJ ddeud. Ond lle oedd y golwr, prospect, oedd o'n ar ei lein dal i fod ar ei lein illo, oherwydd beth ddigwyddodd ar y gol gynta. Dath o'n allan rydyn fuan i hwnna. Yn syth ar yn hôl ni y pnawn yma, mae yna rygbi ar S4C. Y Sharks yn chwarae Caerdydd, yr rhaglen yn cychwyn am 5 o'r gloch ar gynffon y ddrama yma. A dim ond un sy'n cael ei lyncu gan Siarcod yma, pnawn yma hyd yn hyn a Pen-y-bont i'r heini. Y bel at Venables mae'n cael ei giro. Reffel, mae o wedi gweithio'n galed, mae rai deud hynny, a mae'n dal wrthi yn y diwedd gormod o ganeris o'i gwmpas o. Cartwright yn chwilio am Lloyd, a mae'r cawr Jeffries di mynd efo fo. Lloyd at Owen, 2. Dylan bod yma, Jeffries di tynnu Lloyd yn ôl fan y sut bod y dyfarnwr wedi gadael hwnna fynd. Na, mae yn gweld y drosedd nawr. Ac fydd Jeffries yn lwcus i bidio cael carden felen. Ie, trosedd am yr ail oedd hi, dwi'n meddwl, Kircough yn neidio fewn ar Owen yn fanna. Just yn bloeddio ac yn gweiddi, come on ref. Os doedd y gyntaf ddim yn drosedd, mae hon yn sicr a dyna pam mae di tynnu hi'n ôl. Ond mae'n bwysig bod Caernarfon dal i droi y sgriw rwan, bod nhw'n mynd eistedd nôl ac yn gadael i Ben-y-bont gael ei hunan yn ôl i fewn i'r gêm, oherwydd ar hyn o bryd ti'n teimlo bod yr ymwelwyr yn sefyllfa fregus iawn. Mae wedi colli ar y funud, mae wedi colli'r penna. Be nath Met Caerdydd yma wrth gwrs oedd llwyddo mod wedi colli. Fe gadw nhw'r dorf yn dawel tan yr egwyl. Di hynny ddim di digwydd. Owen. Gormod ar honna. Ac i fod yn deg, ers y gol gyntaf na. Mae Caernarfon wedi bod yn well tîm, a mae gam sefyll oedd na. Ie. Mae di Clark fod Nofalis gwthiad yng nghefn chwaraewr Pen-y-bont yn y fan honno. Dyna pam mae'n mynd i gael gair. A mae Rhys Griffiths brofiadol yn gweld i dîm ar hyn o bryd yn colli pennau braidd. A Clark yn te, di colli ben hefyd. O'n i'n teimlo cyn y gêm, Nick, weithio os ti'n ennill rownd Gêm Derfynol yn rhy gyffyrddus, ti'n meddwl bod chdi'n gallu ennill unrhyw gêm. A drwy ennill, wrth gwrs, ti'n mynd dewis ennill mewn ffordd gêm dyn yn fwy na ennill 5 gol i ddim. Ond sa'n nhw wedi dod i fewn i'r gêm yma, ella efo gormod o hunan hyder. Williams yn ôl at Tibbets. Nawr te. Sy'n digwydd hynny? Mae Tibbets... Ie, mae gic gornel yn cael ei rhoi ar weitha. Ymdrechion Tibbets. Ie, dwi'n mynd i'w... Oce, da ni'n gwybod, mae anaf cynnafodus i weld. Gweld y siampw gwell, mae'r anaf, mae o'n cario'r anaf ma. Ydy balans o, just ymestyn am y bel na gic ei ffwrdd. Wel, oedd Cei Owen yn meddwl, mae tafliad oedd, Cei Owen di drysu'n llwyr, tasa Pen-y-bont yn sgorio fama, bydde Caernarfon yn flin. Venables, lawr o hi, mae fel tatem boeth yn y cwartnag yn y diwedd. Mae Bradley mynd i gael ei chlirio hi. A mae Lloyd yn mynd amdani. Oedd angen gwell pas fan na'n doedd oedd Lloyd a Thomas di mynd. Mae Prisbeck di gael cyfle i ddod i'r adwy. Mae Owen yn dal yno ers cymryd y gic gornel. A mae Caernarfon di cael mwy nag un cyfle ar wrth y masodiad. Wel, yna 3 erbyn 1 am eiliad y fanna. Just pêl sal. Eto, clirio'r bel yn lle trio pasio.
Angen gwell pas gan Mae'r Davies a Rafael Harling. Cyfnod bach gwell i Ben-y-bont, ond maen nhw angen gôl 10 munud at yr egwyl. Sa gôl iddyn nhw cyn yr egwyl yn rhoi gwedd mor wahanol ar y stori yma. Wff. Zach Clark yn rhoi Harling dan bwysau. Borg. Chwilio am Kircough. A mae o'n mynd i gael ei gosbi am y gwffiad. Ie, bob dim yn mynd i'n herbyn nhw ar hyn o bryd. Ti'n gwybod be? Bownsio'r bêl nath Cei Owen. Felly yn amlwg mae'r chwaraewyr sydd yn y cwrt cosbi yn gwybod beth sydd i ddod. Un bowns ar y bêl yn mynd ag at y postyn pella. Rhediad Venables, fo ydy'r targed wrth reswm, a ti'n just yn gweld y chaos. Neb cweit yn siŵr lle mae'r bêl yna mynd ac yn bownsio. Caernarfon gwneud unrhyw beth bosib jyst i glirio. A dyna fe maen nhw wedi wneud hanner cyntaf yma, codi'r ail bêl na. Mwyaf afrif o'r amser. Chaos y cofis yn amddiffynol fanna. A maen nhw ar ben i digon. A'i nod nhw wrth gwrs fydd cadw'r fantes o 2 gôl. Hyd at yr egwyl. Davies. Hon yn aros yn fyw a mae gan Gosset. Honna ddim digon cywir. Ydych ydi ar ôl Marc Williams a Gosset. Maen nhw'n jyst eistedd rwan. Rwan am ddiffyn. Clark, Lloyd. Clark di dal i fynd. Nôl at Lloyd. At Clark. Mae'r ddau'n chwarae'n gampus am ei gilydd. Yr ergyd lawr corn gwddw Prisbeg. Wel, nath ni'n gol Clark yn un awsos dwytha, na ddo taclo'n ffyrnig fel ei gyro'r bel dda, a gael ei ergyd i fewn. Gol yn ei lot o waniaeth iddyn nhw ymwysod. Yn edrych hwnna. Un enillwyr yn y dacl. Methu cael hwnna i'r gornel bella. Williams yn ei hennill i. A beth sy'n ddiddorol ydy gweld chwaraewyr gwahanol yn serenni'r ddau dîm. Heddiw mae Bradley, oedd o yn gallu creu gol. Mae'n gallu sgorio gol. A mae Bradley, mae rhaid i chi ddeud, wedi dod ar ornes mae Ben. Ydio, mae'r rhain yn credu fod o dewiniaeth gan Bradley am ddiffyn llac ac am yr 8fed tro y tymor yma. Mae Bradley'n sgorio. Oedd o'n creu yn y rownd Derfynol. Mae'n sgorio yn y rownd Derfynol. A wyddoch chi be cyn yr egwyl. Caernarfon 3, Pen-y-bont dim. Wel, dwi'n meddwl na hwnna fydd y gol wytha, ond os fysa hon y gol wytha'r tymor un, de. Sa hon yn serennu ei dymor. Sean Bradley, y dacl gyntaf ennill y bêl, wedi mynd heibio i ddyn, wedi codi ben, a bod yn hunan feddiannol, just i yrru'r golwr y ffordd anghywir fydd o'n efo'i lygad. Edrych a pasio i fewn i'r gornel, gret y gol. Mae'n croni i dymor o fel ti'n sôn, Malc, oherwydd mae'n mor weithgar allan o feddiant, a wedyn jyst yn cadw i ben. A mae di adio'r goliau tymor yma. A be o'n i'n licio oedd, just cyn y gol, nid pan oedd y ddwyn y bêl gan Little, wedyn y shimmy i fynd heibio Bog yr ail amddiffynwr. Nath o'n cyffwrdd y bêl, just shimmy efo'i ysgwydd i ffigio i fynd un ffordd. Wedyn ar ei droed dde, oedd yr amddiffynwr di mynd am hot dog, cheeseburger a coffi. Mon dŵa, mae'n dod yn ôl i fewn i'r cae, am gol. Wel, shimmy, shimmy, shimmy. Y gol cyn yr egwyl. Mae'n y gan yn ar ola. Pwy fydde wedi gweld hyn yn dod? Oedden nhw ddim wedi. Mae un wedi troi gefn ar y gêm a'n gyrru neges ac yn deud, da chi'n mynd i goelio beth dwi'n ddeud. Wel, ar ôl y 4 munud agoriadol o gêm, okay? Os ti edrych am angerdd, am ymroddiad, am ymdrech, am guro'r peli cyntaf neu'r ail bêl, mae rhaid chdi wneud hynna pan ti'n chwarae gêm a wedyn gyda chdi'r hawl ella i ennill y gêm. Mae Caernarfon di wneud hynna hanner cyntaf yma. Am Bradley, allan ad Lloyd, mae Thomas tu fewn iddo fo. Mae Lloyd am ein i hyn! Dyna mae 2 gol o fantes yn ei roi i chi. Hyder i feddwl bod unrhyw beth yn bosib. Sa fi dal yn cwyno. Oherwydd sawna fi yn lle mae Zach Clark yn y canol, wbeth y draws y gol, ella mae hwnna. Mae wedi bod, mae'n cael bod dipyn bach yn hunanol, ond mae wedi mynd am y postyn cyntaf lle, so wedi medru mynd am y postyn pella.
Da chi'n mynd yn farus pan da chi'n gweld goliau yn glawio o'ch cwmpas chi? Weithiau, ond dim dyna o'n i'n teimlo am y symudiad yna. Oedd yr ergyd yna i'w chymryd. Dwi'n teimlo. Ella nath i just bownsio bach yn anheg o'i blaen o. Ergyd, dwi'n sôn am bod ti iawn dy draws i'r postyn pella. Dim am y postyn gyntaf, dyna fe oedd o. 7 gêm heb golli, 7 gêm heb ildio gol a maen nhw lawr 2-0 a mae yna 5 munud o'r hanner cyntaf eto i chwarae. Ella Nick bod hon yn esiampl dda os ti'n gorffen yn y 7fed safle a ti di arfer ennill gema yn erbyn tima sydd yn, wel, lot gwaith na chdi, pan ti'n gwynebu tîm chydig bach yn well a mae yna rhywbeth yn digwydd sydd yn rhoi chdi ar y droed ôl a di pethau ddim yn mynd o dy blaid di, mae'n anodd iawn wedyn just newid y switch na. Davies. Venables. Cyfle iddo fo ar Griff John yno. Ar i Venables yn cael gafel yn honna naddo. Di o'n tynnu'r cefnwr ifanc yn dimau os a ddim byd yn mynd o blaid Pen-y-bont ar hyn o bryd. Dwi'n gwybod sydd chi'n teimlo, boys. Dwi'n meddwl bod hon cweit drosodd eto, chwaith. Na, dwi ddim chwaith. Dwi ddim oherwydd mae gynno Pen-y-bont chwaraewyr yn ei tîm sy'n wedi sgorio gol a hwn yn un nhw. Dwi'n meddwl siomedig efo ffordd nath orffen hwnna. Erwydd, unwaith nath o cael ei ar i Brest, nath ei adael i bwnsio lle Brest foli, dyna lle oedd y cyfa. Yep. Ac i fynd nôl at eich pwynt chi, Owen, 7 gêm heb golli yn erbyn 6 o'r hyn erbyn tîmau yn y 6 isa, ond mae nathon nhw gero y dre newydd, a hynny mor gyfforddus. Ond sa'n byd yn mynd yn ei herbyn nhw mewn wythnosa. Dyn nhw'n di gorau meddwl, reit, sut da ni'n newid pethau? Sut da ni'n delio fe hyn? Dyna fydd y newid, fi rhaid i'r Rhys Griffiths a'r negas roed i'w chwaraewyr hanner amser. Mae'n rhaid i Lloyd fod yn ofalus, mae o a Cei Owen yn cael rhyw ffrau ac yn gall iawn y capten profiadol yn cerdded o'na cyn i neb allu gyhyddo fo fod yn rhan o unrhyw ymrafael. Mae yna pwynt mor bwysig bod TJ newydd ddeud i be mae'r Rhys Griffiths angen neud wan. Dwi'n di cael y teimlad yma oedd o ers misoedd lle mae dim wedi cael, wel, yn colli ar yr hanner. Wel, tasan y bedwaredd. Tasan y bedwaredd. Fysa cefnogwyr Pen-y-bont adre ebyn amser swper. Donahue sy'n paratoi i roi hon i mewn. Braich yn yr awyr, hi agos at Frisbeck. Cyrff yn disgyn yn bob man. Frisbeck. Raphael mynd amdani Owen, cadw i lygad ar y bel, mae gan Darren Thomas, mae chwaraewyr o'i flaen o'n taro mewn i'w gilydd, mae Darren Thomas yn mynd i hun ac Ashley Evans, mae Ashley Evans yn cael ei faglu braidd yn wyllt gan Darren Thomas a'r rhwystredigaeth Thomas oedd hwnna oedd o hefyd yn credu bod unrhyw beth yn bosib. Sori, dwi'n gwybod Darren wedi cic ar ôl y bel, oedd o beth wedi cael y bel, Dwi'n licio'r drosedd yna gan Darren, oherwydd diolch yn cael cardyn melyn, mae o'n dangos i chwaraewyr Pen-y-bont, diolch moch gen i lle da chi ar y cae, da ni'n mynd i fod yn eich gwyneba chi. A mae Thomas, mae mor ddylanwadol, ac mae mor angerddol, a pan mae'n gwybod bod wedi methu cyfle, diolch yn mynd i ddod i fyny. Raphael, mae o wedi gweithio yn galed, Williams, mae o wedi bod yn dawelach nag yn y rownd Rownd Derfynol. Ati capten Owen. Chwarae campus gan y bachgen ifanc Morgan Owen. Dwi'n hoffi hwn. Bachgen yn mynnodd o Port mis Ionawr. Dwi wrth y modd o ddweud. Ti'n gwybod beth ti'n cael gan y wrth gwrs, ond mae o yn cynnig rhywbeth gwahanol. Mae o'n gyflym. Mae'n amddiffynwr cyflym. Dim llawer yn cael y gorau allan o'n un yn erbyn un. Wel, dwi'n siŵr faint o bapur sganddyn nhw, ond mae angen i rhywbeth newid, ond mae gennych chi Jarman, Kendall a Griffiths, na chi beth i profiad, a maen nhw'n rhoi'r pennau profiadol at ei gilydd. Goset yn cael y garden felen, ac os am angen i chwaraewyr Caernarfon golli pennau, ond mae'n ddiffyg disgyblaeth weithiau. Wel, jyst meddwl, os bysau yn gael cardyn coch. I pyn bach hawlach i Pen-y-bont sydd oedd yn ôl, dwi'n mynd deud mae hynny'n mynd i ddigwydd, ond hwnna'n dacw.
Oedd o'n hwyr iawn na i ddweud yna. A da chi'n dal i ddeud, a ni'n yn y funud ola o'r 45. Fydde gôl i Ben-y-bont nawr yn creu gymaint o wahaniaeth a mae'n gyfle i Owen ddod â hi. O flaen Owen, mae Thomas, mae Owen di geid yn dda, mae angen lledu'r bêl. Clark. Cael ei yrru braidd yn llydan. Sgorio ar y gic o'r smotyn. A mae wedi colli'r bêl. A cyfle i Ben-y-bont ddod â hi. Wrth ni aros i weld faint o amser ychwanegol sy'n mynd i fod ar ddiwedd yr hanner cyntaf yma. A dyma ni. 3 munud. Mae wedi bod yn gêm sydd wedi bod yn fywiog. Ambell i anaf dim mwy na hynny. Ac os da chi'n cyfri'r dathliad o'r goliau, mae yna ddigon o hynny wedi bod. Hefyd, 2 gôl cyn yr egwyl. Little yn chwilio am Venables. Cartwright, dim nonsens. Little. Jeffries. Mae gapten o Owen tu allan iddo fo. O flaen. Oedd na gam sefyll di cael ei weld. Malcolm, wrth i ni gael y seibion bach yma. Ych argraffiadau chi o'r hanner cyntaf? Nath ni sôn cyn y gêm yma, Nick, am Caernarfon yn gorfod bod ar ei gorau. Y chwaraewyr i gyd. Fydych chi'n cario neb mewn gêm fel un. Ac os ti'n edrych yn y hanner cyntaf yma sysiolaeth efo'r 3 gôl a'i perfformiad, maen nhw i gyd 8 a 9 allan o 10. Dyna pa maen nhw ar y blaen. Ond, ti'n gwybod, hwnna di'r gweithio dwi'n gweld Pen-y-bont. Felly, maen nhw'n mynd i ddod yn anifal gwahanol dod allan am yr ail hanner. Felly Caernarfon fod yn barod am hynny i dorchu'r llewis. Dyna'r cysur i Ben-y-bont. Maen nhw'n gwybod, maen nhw'n gallu bod yn well. A maen nhw hefyd yn gwybod fe rhaid iddyn nhw fod. Kircough mewn bris. Ni fyddhau yw gapten Owen at Reffel. John allan â hi. Oedd na gymaint mwy o sôn y pnawn yma yn y hanner cyntaf yma am chwaraewyr fel Goset, fel Thomas, fel Bradley. Nag oedd na Rownd Derfynol. Owen. Allan gan Cartwright. At Bradley. Mae yna lain a munud i fynd, mae'n ddigon i sgorio gôl. Gôl sy'n gallu newid y stori yn gyfan gwbl. Mae'r Davies, Cartwright yn ei gyrra fo a mae'r tafliad i Caernarfon. Mae Donahue lawr, mae'n mynd i fod yn iawn dwi'n meddwl, ond nid am y tro cyntaf. Cwyno bod yna grafiad i bod y gefn i goeso. Ie, rhyw sarthiad bach. Dim yn bwrpasol gan Little, ond nath o just landio yma, dwi'n meddwl. Weld o'n un. Nes ti weld, nath o ddim nid i studs i fyny, oedd y studs o yn mynd lawr, felly droed o bendant o'na gysylltiad y cyffyrddiad, ond dim llawer i frifo Donahue. Oedd hi'n wyl fwyd yng Nghaernarfon, wythnos diwetha yn yr heilwen. Gwyl goliau ydy'r wythnos yma mewn heilwen sy'r un mor dambaid a mae'r chwarae gan y tîm Cardydd wedi bod mor llachar ar hael. Mae rai deud hynny wrth i Venables ryddhau Reffel. Cael ei gael awr eto gan Owen. Mae hwn yn chwaraewr mor dda am bachgen ifanc. Mae yn y lle iawn ar yr amser iawn o hyd. Gosod at Bradley. Unwaith eto, Bradley'n dangos i ddonio. Mae mor anodd i gymryd oddi ar y bêl. Mae'n gyflym, mae'n gry ac yn y diwedd mae'n disgyn. Oedd y ormod o grysau glas hyd yn oed iddo fo. Ond am hanner i Caernarfon, am siom i'r Rhys Griffiths, am o'r foled i'r dorf. Y gol gyntaf gan Lloyd yn dod wedi 19 o funudau, wedyn Clark a Chico'r smotyn i gwneud un ddwy, ac wedyn gol gorau'r gêm gan Bradley ni geid un dair. Pwy fydde di meddwl, digon i drafod, fe newn ni hynny pan ddewch chi nôl ato ni ar ôl yr egwyl.
am Brynhawn ar yr ofal, yr haul yn gwenu, mae'r cofis yn gwenu hefyd, ar y blaen o 2 gol i ddim yn erbyn Pen-y-bont, hanner cynta a hanner fan hyn yn yr heilwen. Mae wedi bod yn anygol i ddweud y lleia o ran y cofis. Neb yn dysgol hyn. Owen Tyner-Jones sy'n cael y cwmni i fi. Wel, fel o'n i'n gweud, adeg ein wythnos diwetha, oedd Pen-y-bont ar y blaen o 2 gol i ddim yn yr o'n gyfnod yn erbyn Drenewydd. Be sy'n ei digwydd? Mae pêl-droed yn gallu eich siocio chi. A dwi jyst yn meddwl bod Pen-y-bont wedi dod i fewn i'r gêm. O bosib jyst yn meddwl mae pêl-droed yn hawdd. Ac yn meddwl bod bob gêm wedyn yn mynd i fod yn hawdd. A chwarae teg wedyn i Caernarfon, mae rhaid chdi gymryd mantais a rhoi nhw o dan bwysau. Ac unwaith maen nhw o dan bwysau, mae'r gyntaf mynd i fewn, o chdi'n gweld Pen-y-bont yn panicio bron o bod. Mae angen newid mawr hanner amser. Ie, gewn ni weld y goliau nawr, mae rhaid ni weld nhw. Mae'n rhyfedd, chi'n teimlo Pen-y-bont i dechrau'n weddol a wedyn mae'r goliau wedi newid y cyfan. Cwpl o bobl yn holi sydd hon mewn, mae'n edrych o bod i. O chdi, di'r un sydd ddim yn cweit yn siŵr. Dwi'n meddwl, os ti'n sbio ar y chwaraewyr sydd ar y cae, mae ymateb nhw'n deud y cyfan. A ti'n gwybod, mae'r hediad mor dda, a wedyn cadw i ben. A meddwl yn ôl wthnos yn ôl yn Rownd Derfynol, nath Lloyd drio dinc bach yn ebyn Met Caerdydd yn yr hanner cynta dros y traws. Doedd ddim ots gen y fod yn trio unwaith eto, a tro yma, mae'n gweithio hi yn berffaith. Sa'n di gallu gorffan hon, dim gwell, a ti jyst yn gweld Cain Owen yn sylweddoli, na, ond i jyst ddim cweit yn gallu cyrraedd hon. Ie. A un o'r gem yna, chi'n gweld yn syth o difyr clywed chi'n sylwedd beth, Pen-y-bont ddim coet yn siŵr sut i ymateb, beth i wneud a wedyn yn sydyn, mae'n ddwy i ddim. Eto, oedd hi'n gicio smotin, cwestiynau bob man. Wel eto, dwi'n sbio ar yr ymateb gan y chwaraewyr yma bog yn mynd i fewn i'r dacl, a dio ddim yn cwyno o gwbl. Wan, o ran y digwyddiadau, ti'n sbio ar y sgrin, ti'n meddwl, ydi o di goffwrdd o? O mae'r hediad yn bygythiol dros ben, mae'r hediad yn mynd ar draws yr amddiffynwyr, o Malcs yn sôn, mae bog yn sbio dros di ysgwydd y fama, disgwyl gweld i gol geidwad, wedyn mae'n gweld Lloyd ac yn meddwl, oh no, dwi'n mewn trwbl y mama. A dwi'n meddwl fel mae'n syrthio, bron bod i fresto os rhywbeth jyst yn clipio, a wedyn mae fyny Zach Clark. Gath o gêm anodd wrthnos dwytha yn y Rownd Derfynol, a mae hon yn mynd i wneud byd o les iddo fo. Cadw i ben, yndi mae'r gol geidwad yn mynd yr ochr gywir, ond ti'n gwybod be, oedd y pŵer arni yn golygu, doedd o beth yn mynd i stopio. Beth sy'n digwydd fel sy'n ti'n sefyllfa Pen-y-bont? Be chi'n neud mewn y sefyllfa yna? Achos ni'n mynd i weld y drydedd nesaf. So yna unrhyw gwestiynau am y ddwy gyntaf, dim cwestiynau o gwbl am hon. Na, ddim o gwbl. Wrth y modd yn gweld hyn, oherwydd Sean Bradley, o ran y tymor mae di gael, mae'n heiddi hon. Oherwydd be mae'n ddangos ydy o ddwy elfen. Yr elfen allan o feddiant, gweithio mor galed i gau bel i lawr, ennill y meddiant, a wedyn, dos a neb yn well na fo yn y sefyllfa yma. Mae'r jinc ma, hwn di wrth y modd, mae'n ffigio fynd un ffordd, mae'r symudiad mor sydyn, mor gyflym, a wedyn ydy o'n gallu cadw i ben o flaen y gol geidwad. Wrth gwrs, mae'n gallu cadw i ben. Un o chwaraewyr gora y gyngrau'r tymor yma. Mae'n heiddi'r gol, a fydd wrth i fod. A ti jyst yn gweld, pa mae'n rhedag fel yma yn ei rhythm, de? So neb yn well na fo'n y gyngrau. Mae'r shimmy na, Sean shimmy fydd i, am beth na, fel ti'n gweud, Todd. Wedi cael tipyn o dymor, mae hwnna'n coroni ddim mewn ffordd, os o'n ymlaen i ennill. Ie, mae hynna'n wir. Ac y gwir ydy, dydy ddim cweit drosodd. Mae nhw ar y blaen o 2 gol i ddim. Sa rhywun yn sbio ar y sgôr adra meddwl, waith i fi fynd am Chinese takeaway bach. Na ddim eto. Hynny mae Pen-y-bont, mae gen nhw'r chwaraewyr sydd ddigon da i newid y gêm ar ei phen. Ond ar hyn o bryd, Caernarfon wedi bod yn feistri corn ar draws y cae i gyd, mewn meddiant ag allan o feddiant, a Sean Bradley wrth gwrs reit yn ei chanol i. Ie, mae fel gwylio hanner Cymru fan hyn, i fod yn onest, rhwng y ddau dîm. Os na ffordd yn ôl i Ben-y-bont. Dych chi'n glywed mwy am yr hanner cyntaf nawr yn sylwebu'n Saesneg. Mae Mike Wild, un o ser y gyngor yma, rheolwr newydd, Bai Colwyn, yma fe gyda Sian Davies. Diolch Dylan. Mike, thank you so much for joining me. Now, it's been a very exciting week for yourself, but we'll get on to that in a moment. First of all, what did you make of that first half? I don't think any of us were expecting Caernarfon to be 3-0 up at half-time. No, wow, what an occasion. What a first half as well. I think Pen-y-bont are in a little bit of shock as well, but all credit to Caernarfon. The way they've countered-attack, exploited certain spaces and punished mistakes as well. The fact that Pen-y-bont, they haven't conceded a goal, Mike, since the 2nd of March. The fact that they've conceded 3 in that first half, what do you think's gone wrong for Rhys Griffiths' team? I think there's a couple of things. The fact that it's a final, you know, there's a lot at stake. There might be some nerves within the team as well. So all that's a massive factor. And don't forget as well, there's nearly 2,000 fans here as well. So there could be all that to basically think about.
like we mentioned, it's been an exciting week for you, Mike. You've been named as the new manager of Colwyn Bay. Huge congratulations. How did it come about? Thanks very much. It's exciting times, fresh challenge. It came about all pretty quickly. So it was late last week, and we had the contact, we had the phone call, and we went up and we had the chat to discuss. And yeah, I'm pleased to get on with the new start, the new challenge, and the new chapter now. Well, yeah, how excited are you now to begin this new chapter as a head coach, as a manager? Well, it's perfect time, and me and Danny Harrison have been talking about it for a while. We're just waiting for that opportunity, and we just feel like this is perfect timing for both of us, and we're looking forward to it now. Are we going to see you hanging up your boots, Mike, or are we still going to see you out on that pitch a couple of times next season? I think that's to be decided. I think we'll see how things develop. Obviously, first and foremost, we want to make sure things are right on the football pitch, and if I can lend a hand, possibly, but we want to try and get it right as much as possible without that happening. Well, Mike, diolch yn fawr. Really appreciate your time, and good luck with the summer and good luck with all the preparations for next season. Wel, am hanner cyntaf, i ni wedi cael fel hyn ar yr ofal Caernarfon ar y blaen o 2-0 os na ffordd nôl i Ben-y-bont. Yr ail hanner i ddod wedi'r egwyl.
ffordd yn ôl i Ben-y-bont, achos fel mae pethau'n sefyll, mae Caernarfon ar y ffordd i Ewrop am y tro cynta erioed. Nôl â ni at ein tîmau sylwebu. Felly, ac wrth ochr, Malcolm Allen, mae Nick Parry. Diolch Dylan, croeso nôl bawb. Mae'r lle ma'n gyforiog o bobl yn edrych ar eu pasport i wneud yn siŵr nad oedden nhw di'r hedeg allan o ddyddiad. A nid yn unig Malcolm a fi di'r heini. Maen nhw'n hopman. A mae'r ymwelwyr yn ei glas a'i perwyl a'i nod i ddifetha unrhyw obeithion o deithio. A maen nhw angen gol. Venables at i gapten Owen. Owen yn tanio. Ond na wiriad, dechrau addawol cic gornel. Ia, nath o ddechrau fel hyn. Yn y hanner cyntaf na do, a ddim cyfyd mantais. Rwan, ti'n gwybod maen nhw wedi cael pryd o dafod. Ti'n gwybod maen nhw'n mynd i reid. Bob dim i mewn i sgorio gol gynnar fan hyn. Mae rhaid iddyn nhw. Mae rhaid iddyn nhw o'r eiliad gyntaf fod ar y droed flaen. Mae'n gymaint o dasg. O hwnna'n bas lipa. Ac Kircough sydd i gwneud mor dda y tymor yma yn siomi. Ac oedd gwynebau y tîm reoli'n dangos. Ellwn ni'n gwastraffu unrhyw gyfle i greu. Os oes ein ornes bocsio, a fysa wedi cael ei stopio. Wel, mae angen Tyson, Fury a Gwsec yn llinell flaen yr ymwelwyr i roi ergyd i Caernarfon ar hyn o bryd. A mae'n boethach yma nag yn Saudi. Gosod yn cael ei gael lawr gan Evans. Reffel, ennill hwnna'n 10. Kircough. Oedd hi ar. Oedd hi ar, ond oedd Morgan Owen yr amddiffynwr. I lawr ochr de, mae Caernarfon wedi dallan y bas na. Oedd Chris Venables yn trio cadw. Oedd hi wrth y traf cam sefyll. Sean MacDonald oedd y sawl un o'r dorf di cyffroi yn ei weld o yma. Ac enghraifft falle o ffaith bod na nifer o niwtraliaid yma sydd ddim falle'n deall y gêm yng Nghymru. Nifer ddim yn gwybod am y cysylltiad rhwng Sean MacDonald a Pen-y-bont. Da gan Thomas. Clark. Eto, licio'r syniad, dechrau ail hanner, di sgorio hanner cynta. Sa Clark hanner troiad, oli siap i corffo. Ian gath o mi ben dros, gath o'n ymestyn pan oedd o'n cymryd yr gyda'r ddim digon agos i'r bel i gadw reolaeth i grymanu i fewn i'r gornel bell yna. Allan gan Brisbeck. Un o'r rhesymau falle pan bod yna gymaint yma. Bach iawn os o gwbl. Falle bod y felin Helin dîm lleol sy'n chwarae adre heddiw. Ond ys neb arall, wel am le gwell i ddod. Dos na'r un, na fama. Ac ar hyn o bryd, yn sicr ys yn lle gwell i fod iddyn nhw. Borg. Reffel. Evans. Williams yn ceisio gael lawr. Gwaith pwysig. Gan Harling. Allan at Owen. Pen-y-bont wedi newid system di bach mae bel am ydyn ag routine y chwarae fan hyn. Maen nhw wedi mynd 4 yn y cefn, wel, i ddeud y gwir, maen nhw'n mynd 2 yn y cefn ar adega. Maen nhw'n gorfod sgorio gol gynnar yn ôl a'i hanner mae ddod i fewn i'r gêm. Maen nhw'n rhaid ymosodol rwan yn gadael bylcha tu ôl yn nhw. Ie, dwi'n meddwl y gwahaniaeth mwyaf rhwng y ddau dîm yn ymosodol ydy cyflymder Caernarfon. Lloyd a Sean Bradley. Sean Bradley yn gynt na efallai mae rhywun yn sylwi. O ran Pen-y-bont, dos a ddim cyflymder. Mae Reffel yn lwmp o foi. Chris Venables, da ni'n gwybod be mae o'n gallu neud. Ond dos a ddim y bygythiad tu ôl i amddiffyn Caernarfon ganddyn nhw. Sôn yn sydyn, yli chwaraewyd nath nhw adael fynd yn yr haf, Whitmore. Chwaraewyd dynamic gan o gael Colwell, Colwell oedd enw fo. Boi bach gwall coc gan o cael o ddod rhedag efo'r bel. Nathan Wood, Cas Newydd, digon o chwaraewyd yn symud i'r rhedag efo y positif o Cyfymdra. Ie, Cletton oedd y bachgen yna. Syna fo. Allan gan Tibbets. Unwaith eto.
allan at Harling. Owen, da chi'n teimlo bod angen i Harling ac Owen fod ar ei gorau. Mae'r reffael i creu chydig bach o le. Diom di oedi gweithio, mae di rhoi popeth mewn i'r gêm a di pethau ddim di mynd o'i blaid. Mae Williams ni lledu allan at Bradley gormod ar honna. A tu allan i'r llyn, da chi'n wylio Adam yn unded, Doni yw y wych o fyna. Yn just gweiddi ar Cartwright. Yli, mae Chris Venables yn dod rown fi wan, gad o'i fi ar y postyn pella, felly oedd o jyst i basio fe ymlaen. Cymru cofrifoldeb, dyna mae Caernarfon yn ganed. O mae Bale yn disgyn yr hyd am hanner eiliad i Harling oedd o. Fydd o... Mae Marc Williams di hwnna dewn. Chris Venables y dyn yma. Mae o'n teimlo reit rwan. Fydd o dal i gofn ffit llawn egni wrth gwrs efo'i. Mae goesa fo mynd yn hynach. Mae Benno mor glefar a smart. Dwi'n di gael hanner cyfle eto. Hyd yn un heddiw. Tawelwch, coeliwch neu beidio, tawelwch, ond nerfusrwydd ydy hynny. Y chwarter awr agoriadol, rhwystro, Pen-y-bont ag Sgorio. A pan da chi'n gwybod am y chwaraewyr yn hyn Pen-y-bont. A Venables yn ei plith nhw. A drws wastad nagor. Dyn nhw ddim ar ei gêm, na di. Dwi'n gwrs na'r hael ta be, ond dwi'n gwrs na'r wythnos dwytha, hwnna di ffeinal nhw, mae egni nhw. Harling. Angen pêl dda mewn i'r cwrt. Gabriel Kircough gafodd ei ben i fi. O'r Tebet yn hollol llonydd, o ddim yn ymdrech ffôl. Wel, dwi'n di gorau deifio yn un waith heddiw, cofio. Dwi'n di gorau deifio yn un waith heddiw. A ti'n edrych y fanna pan nath y penna na gael ei benio lawr. Kircough yn neud y dda, neud o'n gynnar, defnyddio Owen fel rhyw ystod bach heb neud trosad i ffwrdd. Ie, unwaith mae'n neidio'n gynnar, mae Owen yn gwybod, dwi'n mewn chydig bach o drwbl yn fama, felly yr unig beth mae'r amddiffynwr ifanc yn gallu neud ydy gwneud siŵr bod y penia ddim yn un glân, bod yn cael ei gorff i fewn, jyst i roi i falans o off mymryn bach, nath o ddigon yn y pen draw Owen. Borg. Williams, chwilio am Owen. Ardderchog, Lloyd, Goset yn disgyn, di honna byth yn gico'r spotyn. Cywanod ti chech ti sy'n dysgu o'n edrych. Rhediad da pwrpasol, mae amddiffynwr canol Pen-y-bont wedi stryglo heddiw, Borg a Jeffries. Campus gan Thomas. Bradley, Thomas yn dal i fynd. Thomas jam i thynnu nôl. Gwiriad gan Prisbeg yn ddigon. Am y gyfle i Ben-y-bont ddod â hi. Kircough. Rhediad da gan mae angen pas dda ar ei diwedd i nawr. Ashley Evans sy'n derbyn. Honna'n fyr. A Donahue, gwaith da gan yma. Just profiadol, de. Ti'n edrych ar fainc Pen-y-bont. Hon oedd y symudiad, wwan, lle mae darren. A mae'n rhaid ddal o rwan. Gormod ar y bel i fi, erwydd oedd y rongl ddim gan y fe gydio. A draws y golwr i'r postyn bella. Croesiad yn cael ei dynnu nôl. Oedd Lloyd di mynd i mewn, rhy gynnar. Pan gewch chi Thomas a Bradley efo'i gilydd, mae'n y berig yna bob amser. A dyna'r math o bas sy'n gallu torri calon. A hwn di'r eilydd. Elliot Richards sy'n dod mlaen yn lle Mark Little. Sori, o ti'n medru ychwanegu? Ti'n fod y cyflymder fod Darren Thomas yma na hefyd. A Sean. A Lloyd. Sean. Rhys Griffiths di wneud i newid hanner amser dydi, ond does o ddim lle di chwarae Pen-y-bont o gwbl. Maen nhw'n hollol ddibynnol ar y cefnwyr de chwith, Caen Owen a Mae'r Davies i fod yn amddiffynwyr ag hefyd yn asgellwyr. Dos o ddim asgellwyr, mae bob dim yn y canol, mae'n system 4-2-2-2 os lici di.
Felly mae yna lot o gyfrifoldeb ar Davies a Owen, a diolch yn gweithio ar hyn o bryd. Dwi'n tipyn bach yn sioc, dydy all Evans wedi cael ei swapio efo Ryan Reynolds, ganol cae. Bradley. Harling at Davies. O'i flaen o, ond yn bell mae'r reffel. A Nelly am reffel mae o. A rywsut mae'n dod drwodd. Heibio Cartwright at Venables. Venables yn chwilio am reffel. Griff John di dod o draws. Reffel yn dal yn gweithio'n galed. Williams yn ôl yn cynorthwyo. Gwaith da ganddo fo. Williams allan yn y diwedd. Tam o'r amanyddgar mae'r dyfarnwr am fod. Ac yn y diwedd mae'r drosedd yn cael ei rhoi. Ie, byd bach. Rwystydigaeth. Ond eto Darren. Nath o sgorio, cofia Darren Thomas, de, yn ei gêm gynta'r tymor. Darren Thomas yn o sgorio yn ei gêm gynta'r tymor. Sgwni os ydy sgorio yn ei gêm ddwytha, oherwydd ond un sy'n ganddo fo. Wel, mae Griff John yn derbyn lluniaeth. Mi ydawodd o y maes yn ystod y rownd Rownd Derfynol. Un arall o eilyddio Pen-y-bont paratoedd ymlaen. Braf gweld gymaint o wynebau ifanc yn gweld y gêm yma. A mae popeth di gweithio wrth i ni gael golwg ar Lincoln McFadden yn paratoedd ymlaen. A gadwch chi gael cyfle i weld y goli eto. Ia, mynediad ac am y ffordd. Mae hynna'n just yn well clinicol i fi, arwydd. Mae o'n gwybod yn union pan mae'n curo ras i godi dros fo. Ie, Cigars Motton, Zach Clark yn cadw i ben yn de, a wedyn yr ola ydy'r ora yn y marn i. Sean Bradley gweithio mor galad. Mae werth gwylio hon eto. O, dwi'n ffordd yna, dwi'n fewn a fi fewn i'r cae, cadw i ben wedyn. Be dwi'n licio am y gol gynta, Malcolm? Dwi'n cofio wrthos dwytha. Gath Lloyd gyfla, nath o fynd am y dinc dros y bar. Gath o'i feirniadig e Malcolm Allen, de. Pam bod o'n gwneud hynna? Be mae di'n heddiw? Union y fath fewn a hi. Ei, un allan o gant, fai? Na, geisiwr. Gwna teg iddo. O'n i'n feniadol ar ei barn sy'n sa fi di wneud. Ond yna eisiau dweud. Mae Griff John wedi dod ymlaen i'r maes. Darren Thomas, mae o'n chwarae yn dda iawn a chi bas mlaen tuag at Clark. Efo Clark mae Bradley. Bradley mewn lle, mae Lloyd yn galw amdani, mae Bradley am ddangos i ddoniau eto. Bradley mynd i hun. Chydig bach yn hunanol o bosib Ashley Evans yn geid digon. Dwi a Malcs di sôn am Miles Davies a Cain Owen yn gorau gwneud y ddwy o ochr. Pa mor uchel oedden nhw'n fanna. Mae Bog a Jeffrey sydd wedi stryglo, maen nhw ar ben i hynna nhw'n. Dyn nhw'n mynd i gael help, mae yna fwy o goliau yma mae Caernarfon. Faint o le ac yn y Sean yma. Chopio nôl ar un, chopio nôl ar llall. Ond ti dal i fod isio, bod ti'n dair gol i ddim, efo'r gymaint o le a hynna. Just bod yn digyfaddad a curo 4, curo 5. Just yr adloniant ar i'r cefnogwyr. Morgan Owen sy'n paratoi i gymryd y tafliad. John yn mynd amdani hi. Plisbeck yn galwg yn ei chasglu hi. Neb i fyny o'n reffel. A mae Plisbeck yn gofod aros i'r gysau glas symud. Chydig bach yn gynnar i wneud hynny. Ond mi fydd Caernarfon yn teimlo bod nhw wedi cyrraedd clwyd gyntaf ail hanner os allan nhw gyrraedd ar awr heb ildio gol. William Clark. Bradley. Ie, mae yna ddau arno fo. Chydig bach o ffrau rhwng fo ag Ashley Evans yn y cyfamser Pen-y-bont yn dod â hi. Unwaith o pas sal. Dych chi'n clywed aelodau'r tîm rheoli yn sgrichian o'n rhwystredigaeth o dan ni. Owen, gymaint o chwaraewyr profiadol, ddim ar ei gêm, yr eilydd Richards nôl at Harling. Bradley, gweithio'n galed, y bas ymlaen yn chwilio am Kircough. Pwy sy'n yna eto? Owen. Mae wedi chwarae 90 munud o bob gêm ond un ers symud yma mis Ionawr. A'i baso at Clark. Bydd o yn fodlon, Malcolm. Hei,
Os dyn nhw'n cyro'r gêm yma, mae o'n gorau cael reolwr y tymor. Richard Fish yn ei dymor cyntaf mynd â Caernarfon i Ewrop os dyn cyro'n, come on. Wel, mae ar yr rhestr fer am reolwr y tymor efo Craig Harrison a Colin Caton. A Craig Harrison, wel, am gamp iddo fo y tîm cyntaf 1998 i fynd drwy'r tymor heb golli. Ie, cofio di, reolwr y Seintiau Newydd ydi o. Y bêl gan Richards. Owen. Kircough. At Richards yr eilydd. Owen. Mae hon wedi cael ei mewn. Mae Venables wedi cael gafel arni, ond oedd Cartwright i gwneud digon gwaith am ddiffyn da ganddo fo. Mae'r bêl fyny at Bradley. Sgoriwr y drydedd gol. Y gol da chi'n teimlo sy'n gwneud i gwahaniaeth. Chwilio am Lloyd. Lloyd yn cael ei giro yn yr awyr gan Jeffries. Owen, hanner awr o'r gêm yn weddill reffel yn mynd, Tibbet. Mae'n cael pleser, mae gyda'i gi sy'n hoffi rowlio ar ddeiar fel yna. Cael rhyw gysur mawr a rowlio ar ei gefn. A gwed mawr ar rhywun afon. Ond, ie, ti'n clod, sy'n fawr gofyn dweud. Ond, mae rai mae cath i Tibbets yn de, dim ci. Donahue. Clark. O, hyfryd gan Clark, heibio Jeffries. Llawer iawn rhy hawdd. Ashley Evans, di hwnna'n drosedd y mai tu allan y cwrt. Eto, mae Pen-y-bont yn gorau cymryd risg dydi, ond Jeffries yn amddiffynwr canol sy'n gorau cael ei lusgo i safle dio ddim isio bod. A wedyn Clark yn mynd heibio fo, a wedyn yn trio mynd heibio Evans. Mae'n drosedd, just tu allan i'r cwrt Cosby, ond positif. Traed sydyn de. Traed sydyn gyda ddwy waith yma i gael y drosedd yma. Zach Clark, wahanol chwaraewr wythnos yma. Dwi'n licio fo. Mae wedi cael tymor da. Do, mae wedi cael dylan yma dar Caernarfon, sicr o'n ni. Mae McFadden yn amlwg yn agos at dod ymlaen. Cael ei rhai ddoe gyda llaw gan Abertawe, McFadden. Bradley a Donahue. Donahue yn isel, och! Griff John ddoth ar draws i fynd amdani hi. A rywsyd mae'r dyfarnwr yn penderfynu bod honna mynd am gic gornel. Mae'n lwcus erbyn fo nath i hyn. Griff John. Ydy pwer ar honna. Ti'n gweld beth mae'n mynd am posti pell yna unrhyw fath o gyffyrddiad. A ni'n siŵr os oedd y cyffyriad ola gan Cartwright. Ie, oedd o tu ôl i John, doedd. Oedd yr ergydd mor galad. Oedd. Doedd neb yn gwybod, dyfarnwr just ges bach. Yn yr hanner awr ola, Rownd Derfynol y gemau ail gyfle. Tor fod dros 1,900. 100 a hanner o filoedd o bunne o wobr i'r enillwyr. Bradley ar gic. Donahue. Lloyd. O, a Cartwright yn meddwl am y tudalennau cefn. Sa chi'n deud bod wedi geid popeth yn anghywir, Malcolm? Wel, amddiffynwr canol ydi o cofia, ond efo'r lle o ganddo fo, oedd o'm yn gwybod hynny. Dyna di'r gwanaeth rhwng amddiffynwyr am ysodwyr. Ti'n gwybod yr greddfa gynnwch chi, ti'n gwybod gynnwch chi amser. Na ddol jyst cymryd ti'n sydd o, a jyst hedfan i dros y traws, plygin ôl hefyd i fi mach. Williams gosed Thomas. Twt. Ond reffel yn ôl i sbwylio'r triongl bach yna. Richards yr eilydd. Richards eto. Cartwright am seri'r dacl yn berffaith ac yn un bwysig bod o'n gwneud yn ei gwrdd Cosby hun. Mae'r Davies, dan bwysig am Bradley. Brisbeck. Mae Louis Lloyd di aros lawr, y bêl gan Gosset. Donahue. Oedd y bêl ymlaen at Bradley'n well syniad. Ond at Clark Arthur. Owen, yn ôl ar ei draed. Dwi'n meddwl benithrifo Rhys Griffiths yn fwy na dim byd heddiw. Caernarfon ddim yn well na nhw. A maen nhw'n heiddi bod ar y blaen. Maen nhw wedi cael ei bwlio. Pen-y-bont wedi cael ei bwlio gan Caernarfon. Mwy o egni, mwy o awch i ennill bob bêl gynta, ail bêl ar draws y cae i gyd. Yn sicr, y dyn yma wedi bod yn ei chanol i. Do, tu blaen y cyw,
i Owen do. Yr amddiffynwr, Morgan Owen. Wel, mae Ashley Evans yn gadael y maes. Ac yn dod ymlaen yn ei lef o fydd Lincoln McFadden. Fel o'n i'n dweud, cyfle iddo fo gychwyn ar benod newydd yn ei yrfa yn cael ei rhai gan Abertawe ddoe. A mi ddoth ymlaen fel eilydd yn y rownd Derfynol yn erbyn y dre newydd hefyd. Un gol wedi cael y tymor yma. A hynny'n ei gêm gyntaf yn erbyn bai Colwyn Adam Davies. Sgorio ail gol yn rownd Derfynol Caernarfon yn paratoedd ymlaen hefyd. Dim digon poeth i gael y toriad swyddogol, ond mae yn boeth. A cyfle i gael chydig bach o ddŵr, lle bod y feilyddion digwydd. A maen nhw'n dechrau credu. Maen nhw yn credu. Fe ddathan nhw yma yn gobeithio ac yn sydyn, maen nhw'n credu. 25 o funudau yn weddill. Tro'n hanner amser yma, oedd i ddipyn bach yn ddistaw yma, neu ryw awyrgylch gwahanol. Caernarfon, 3 gol i ddim i fyny. Oedd o'n sioc i rei pobl. Oedden nhw'n di gweld hynna na teimlo neu na gweld hynny yn digwydd cyn y gêm. Oedden nhw'n disgwyl cael ei deffro rhyw freuddwyd, dwi'n siŵr, ond, hei, ges i'n atgoffa wedyn, de, bydd y gwyddoedd yma yn ebyn dre newydd rhai blynyddoedd yn ôl, pan oedd Caernarfon 3 gol i 2. Darren Thomas y Sgorio wedi 2 gol i 2, mae 8 munud i fynd. A wedyn, y dre newydd yn mynd ac o'r gêm. Da ni wedi arfer gweld drama yn rowndiau terfynol a gemau ail gyfle. Maen nhw wedi bod yn rai o ddigwyddiadau mwy o cafiadwy hanes Cyngrair Pêl-droed Cymru. Ond pe bai Pen-y-bont yn sicrhau unrhyw beth o'r gêm yma, da chi rhyw deimlo mai dyna byddai'r drama fwy erioed. Dim yn edrych felly ar hyn o bryd. Dim amser ychwanegol, cofiwch. Y bêl gan Reffel, syth i gicio'r sbotyn fydden ni'n mynd. Y bêl at Venables. Davies. Cartwright Sawdl yn ddigon. Kircough, cael ei gael ar gan Williams. Yr ifanc yn ebyn y profiadol. Harling yno, o flaen Bradley. Kircough eto. Mae'n fel oedd Owain Tudur Jones yn awgrymu. Mae Caernarfon wedi bod yn ei gwynebau nhw'n dydyn. Gydol y gêm. Owen. McFadden. Brynhawn ar draws. Nath McFadden rediad da iawn, just cyn iddo fod erbyn y bêl y fanna, felly mae wedi dod ar y cae, gwneud yn union fel seriolwr o isio fo wneud, adio'r egni, Caernarfon ddim cweit yn barod i eilyddio pan maen nhw'n amddiffyn cic gornel. Pwysig eto. Na ddigon o le. Venables, Williams o ddiar i linell. Sbiwch ar y lle gafodd Venables, oedd Williams yn y fan ar lle. Harling. Richards yr eilydd. Clark sy efo fo. Richards trosedd arno fo dan drwy'n y dyfarnwr cynorthwyol. A mae yna wthio a chicio a brathu. A mae'r doctor Alec McInch. Di McInch ddim am roi modfedd i neb. Dwi'n licio'r dacteg yma. Mae chwaraewyr Caernarfon yn gwybod bron. Mae Venables yn mynd i ennill y peniad, felly gadael o ar ben ei hun bach, a nhw'n i jyst rhoi 8 o chwaraewyr ar y linell. Cyfle arall i greu y tensiwn rhyfedda wrth i Adam Davies, yr eilydd, ddod man yn lle sgorio'r y gol agoriadol Louis Lloyd. Fo sydd wedi gadael, Davies ymlaen i ddyletswydd cyntaf oedd i cynorthwy ar amddiffyn. Mewn â hi eto gormod arni o Tibbets. Dwi'n mwyn siŵr os oedd angen gwneud hynny. Dda ddim delio fo honna'n dda. Dion Doniw yn marcio Venables yn y cwrs Cosby fan hyn, de. Maen nhw'n marcio mor agos i gilydd. Maen nhw'n cario i gilydd yn y diwedd fan hyn. Le maen nhw'n e? Cach di coach bach. Owen, McFadden. Ar ddas y postyn pella! Am arbediad! Venables! Di honna yn mynd mewn chwaith! Wel, Jeffries yn gorfodi arbediad campus a sut wedyn a sgoriodd Venables a mae Malcolm Allen yn edrych yn gegrwth. Dwi'n siŵr gath o rhyw fus ddau nhw i fyny. Na ddo'n taro'n traws nath i, o na Tibbets yn wych i fynd y draws i gol i mewn gyda fo anaf.
Nath hi just taro amddiffynwr cynt ar y traws, dwi'n meddwl do. Nath o benio i lawr yn erbyn pen un o'r amddiffynwr, dwi'n gwybod pwy oedd o'n a gymaint onyn nhw. Wedyn oedd hi ar y traws, a wedyn ti dal yn disgwyl y dyn yma i daro'r targed. Mae bob peth o blaid y Caneris. Bob adlamiad, bob darn o bren, bob penderfyniad. Ond i fod yn deg â nhw, mae perfformiad nhw hefyd yn heiddi'r fantes sylweddol sy'n ganddyn nhw. Mae Dion Donahue yn ganol cael o'r reffel. Na, mae yna fwy a mwy o wthio a dadle. Richards yn mynd amdani a McFadden. McFadden ar gydio! A sbiwch lle oedd Venables mewn lle ar y postyn. A mae rhaid i McFadden i ganfod o. Dyma weld o. Dyna beth dwi'n bod tro'n ddeud ydy. Dydy McFadden ddim yn sbio i weld o. Mae'n di edrych, mae'n trefnu'r gol. Mae'r bas yna. Mae yna chwaraewr mewn safle gwell ti bod tro yn gorfod bod yn efo dy weledigaeth yn gwybod bod o yna. Do ddim. Sa'n i fod ar blat a sa'n nhw allan ôl na gem. Wel, mae Tibbets i lawr eto. Ac mae yna anafiadau. Ac ydy o'n dactegol, wel, mae rai chi gofio i fod wedi bod lawr hefyd yn gynt yn y gêm. Ond chwarae teg i gefnogwyr Pen-y-bont. Oedd yna 80 o cynned i gwerthu. Mae yna ragor wedi dod, oedd nhw'n mwynhau y cae cwrw cyn y gêm, ond nhw'n clywed ar hyd strydoedd y dre yma. Ond sbiwch ar hwn, os na well chwaraewr wedi bod yn yr uwch gyngles i heb chwarae yn Ewrop, fo ac Eiran Edwards falle, ia? Gorfod bod. Gorfod bod. Ond tymor yma, mae gennau o wedi tangyflawni. Os dwi'n dod allan o'r gêm yma fo rhywbeth i oce. Ei, oedden nhw'n Ewrop, gath nhw arian Ewrop, oedden nhw'n 6 isa, gollodd nhw bwyntiau eto. Os yna pwysau ar Rhys Griffiths? Wel, mae'n rhoi pwysau ar ei sgwyddau hun. Ac yn sicr, bydd o ddim yn hapus efo ffordd nath o'n recriwtio ar ôl gadael gymaint o chwaraewyr gwych, canolgau, mynd i'r rhedeg o'r bel, fynd o Ben-y-bont a methu dod â chwaraewyr fewn. A maen nhw wedi gweld i hisio nhw heddiw yn dydyn? O, sa'n cwestiwn. Wel, dim just heddiw. Gorffen yn 6 isa yn deud un bethig. Tibbets. Digon iach am y trydydd tro i gario ymlaen ar ôl derbyn criniaeth. Yn y gam sefyll. Mae Owain yn dawel ac yn astudio ac yn meddwl. Ydych chi'n gallu gweld unrhyw beth allan Pen-y-bont wneud o wahanol? Ni fel symbeidio. Mae yna ffordd yn ôl, os fysa nhw'n cael un cyn gyntaf a bosib. Yeah. A ti jyst yn meddwl, o safbwynt Caernarfon, maen nhw wedi cael bob dim yn gywir heddiw. Bob dim. Ond yr un cyfle, a fysa McFadden wedi gallu ffeindio Venables yn safle Dion Donahue. Oherwydd oedd o mewn rhyw frwydr fach efo reffel doedd, mynd ben-ben. Ella just stopio diffyg canolbwyntio am eiliad fach. Mae rhaid gwneud siŵr bod nhw'n gwneud dim byd gwirion a fydden nhw ar ei ffordd i Ewrop. Bradley gweithio mor galed. Thomas. Venables yn cael ei gosbi. O, mae'n a mae wedi bod yn bnawn rhwystredig iddo fo, yn dydi? Yn di tad mae wedi. Dim di gael y cyfleon ar gwasanaeth illa. Mae wedi gael yn ystod y tymor i sgorio gol iawn. Dan y Thomas fy'n just dal i dir bychan o'n gorfforol cryfach a Venables. Dim bris ar Donahue. Yn y nelyd ag at yr eilydd Adam Davies. A Griff John lawr, nid am y tro cyntaf. Ie, yn amlwg mae'n cario anaf, dydi. Yn gadael y cael wrthos weithio yn yr o'n Gy'n Derfynol, fel nes ti sôn, Nick. Ti'n cyrraedd yr adeg yma'r tymor, lle ti jyst yn patio dy chwaraewyr fyny, a ti jyst yn gobeithio ac yn gofyn, os a un gêm arall, come on, wan. Yn amlwg, di o ddim yn agos at 100%, ond waw, mae di chwarae ran heddiw. Do, ac trwy tymor, mae'n gysondeb o, a sa fo'n dod o ddiwrth y cael os nas a rhaid o cramp gyda fo, dwi'n meddwl rwan.
Ryan Reynolds yn paratoi I ddod i'r maes dros Ben-y-bont. Hogyn lleol o Caernarfon. Nawr te, dyna be fydde ffilm Hollywood. Tysa fo'n gallu gwneud gwahaniaeth yma. Ond da ni'n agosau, wel, chwarter awr o'r gêm yn weddill. Dim amser ychwanegol. Mae rhaid I Ben-y-bont sgorio tair mewn chwarter awr ac ychydig amser ar ben hynny. Wel, ydych chi'n disgwyl am Ryan Reynolds ddod i'r cae am y llinell yn anig. Dwi'n wrth y modd o. Ond dwi'n siomedig braidd nath o'n cychwyn y gêm. Oherwydd, dod yn ôl adra weithiau. Tisio dy chwaraewyr y dyma. I brofi pwynt I mi bach, ond hefyd I chwarae'n dda. Mae'n ffrindiau fod rhan fwyaf o'r dorn ma, mae'n siŵr. Y bel chwilio am Venables Cartwright ardderchog pwysig allan gan Donahue. Chwarter awr rhwng Caernarfon ag Ewrop. Ond mae'n ei fi'n dangos bob dim. Peniad I lawr, un Chris Glas, yn y gwrs gos fi, maen nhw dair gol ar ei holi. Brynhawn Donahue yn cymryd cyffyrddiad cyn I chlirio. Davies a'r tafliad yn galw amdani. Mae Kircough mewn lle. Williams efo fo. Ardderchog gan Williams yn defnyddio ei brofiad. Allan â hi. A mae yna gyfle I Clark. A sbiwch ar Darren Thomas yn brasgamu o'i flaen o. A mae Clark heibio Richards. Mae Clark yn dal I fynd. Mae angen y bel fel mae'n mynd I hun. Arbediad da. Arbediad da iawn gan Prisbeck. A mae Clark yn galw ar i'r dorf. Godi lleisiau. Helpwch ni, mae'n dweud. Helpwch ni dros y llinell nawr. Ia, cychwaraewr hynna'n tîm Caernarfon yn sprintio os dy licio lawr ochr all y cae Darren Thomas. Ond ergyd gan Clark cael I wrthio drosodd gan y golwr. Ond nath o ddim cadw... So wedi codi ben, so wedi gweld Darren. So wedi mynd I just pasio ar draws y cwrt chwech iddo fo Sgorio. Ond bod o wedi gwneud y golwr weithio, yn oce iddo fo gymryd yr ergyd ar. Badly. Cartwright! Oddi ar y llinell fwy neu lai. Goset. Clark. Cic hosan ganddo fo. Cyfle Richards ddod â hi. McFadden ydy'r targed. Nôl mae'n mynd. Mae'r bel at Reynolds. Ia, peniad gwych gan Cartwright. Gael benderfynol eto yn hwyn y gêm, yn cael ei ben iddi. Mae'n mynd I fewn. Yn clirio gan Pen-y-bont. Wel, di Cartwright ddim wedi sgorio'r tymor yma. Un o arwyr tawel Caernarfon yn de. Ond gynt o'r derwyddon Kevin. Mae wedi methu cic o smoting gyda llaw yn erbyn Pen-y-bont yng Nghwpan Cymru tymor yma. Ond dwi'n credu bydd na alw iddo fo gymryd un heddiw. Ond I bai bod ni am weld y ddrama ryfedda. Y bel at McFadden. McFadden I hun. Mae rhaid fo wneud yn well. Mae'n gyfle gwych. Mae'n gyfle gwych adeg yma'r gêm lle ti angen cadw dy ben. Ti newydd ddod i'r cae, ti newydd gael hanner cyfle. Cyn hon, rwan ar yr ongl, ar ei droed chwith. Dwi'n gwybod beth mae'n siŵr wneud, ond mae wedi gweld y golwr tro yma. Ond mae rhaid chdi just fod ipyn bach mwy canolbwyntio ar y bel yn bownsio. A just tap bach, just rhyw basio I fewn dros y golwr. Wel, sy'n ni'r enghraifft berffaith yn y rhan o'r cyntaf pan oedd hi'n ddi-sgor. Pwy sgoriodd y gol gyntaf o'r gêm. Mewn safle tebyg, Lloyd I Caernarfon. A wedyn just dink bach, y gredd fach na. Cyffyrddiad perffaith oedd ddim gan McFadden yn fanna. Nag oedd y techneg bach, o safon. O! Mae Jeffries newid ei penelin sydd o'n I gwynab Adam Davies o flaen I yma. A mae'r dyfarnwr yn gweld bod y digwyddiad yna. A mae Davies yn dal I lawr. Wedi creu y cythwfwl mwyaf. Mae'n amser cadw'ch penne. Oedd y dyfarnwr cynorthwyol yno. Mae chwaraewyr Caernarfon yn pledio. Fe weles di o. Mae rai bod ti di weld o. Mae rai chi feddwl y bydde'r dyfarnwr yn mynd at y dyfarnwr cynorthwyol. Dwi'n meddwl bod wedi weld o'n I. Don di dod at y fi, anyway. Maen nhw'n siarad bendant. Iawn. Ond i'n look at Sgen Malks, felly os mae o di weld o, wel mae rai bod yn amlwg. Dwi'n gwybod beth sy'n digwydd I amddiffynwyr rhwystredig pan maen nhw'n mynd i'r llawr efo'i gilydd. Maen nhw ar y llawr efo'i gilydd, oce? John. O, da ni'n
Sy'n bod Donio. Mae'n digwydd ar y llawr yn dydi? Ar y llawr. Gan ni weld o fan hyn falle. Braich am yr wddw ar y gore, dwrn ar y gweitha, gan ni weld. Ac yna ddau chwaraewr rhyngwladol yn edrych ar ei gilydd, a mae'r ddau yn disgwyl i'r llall ddeud. Dyna pam gyda fi'n lygad. O'n i'n eisiau deud bod o'n wrong. Dyna pam gyda fi'n lygad. Sorry, Jeffries. So ni'n licio Malcolm Allen yn erlu ni am ddim byd. Ond mi oedd na gysylltiad, a mi oedd na ymdrech ymosodol, ond doedd y cysylltiad ddim cweit mor ddrwg ar ymgais i lofruddio nath Malcolm Allen i ddisgrifio. Ond i ailadrodd, mond i'n lygad sgenna fo. Gyda get to efo. 10 munud yn weddill. Ffosedd ar Harling. Mae yna ddau eilydd yn paratoi i Caernarfon, ac mae angen iddyn nhw fel Pen-y-bont gadw i pennau. Venables. Mae'n bnawn mor anodd iddo fo. Davies. Cartwright eto. Marc Williams fyny'r cae. Ti'n sôn am Don Hugh, Cartwright a Chris John heddiw. Arwyr. Owen fi ddath i beniad yn mynd at McFadden. Sbiwch arnyn nhw, sôn am roi cyrff dros yr achos. Owen yn ymestyn yma hwnna'n gwirau lwybr Bradley. O'i flaen o mae Adam Davies. Bradley heibio i ymdrech. Davies i'w daclo fo. Mae Bradley'n dal i fynd. Harling sy'n efo fo. Ti'n bod y nac yma gyda Sean Bradley, de? Mae'n rhyw edrych bod di blino, bod yn arafu a slofi rediad i lawr, ac yn sydyn lle maen nhw'n nidio fewn, mae'n mynd eto. Just clefar. Phil Mooney sy'n dod ymlaen yn lle Griff John wedi chwarae ddawain. Da iawn. Da ni newydd sôn am y ffaith dydio ddim 100%. Yn amlwg mae o wedi chwarae'r gêm yma efo anaf, ond yn teimlo mond un gêm i fynd. A'r posibilrwydd o gyrraedd Ewrop ac am berfformiad mae di roed i fewn i'w dîm. Chwarae teg iddo fo. Ie, a'r capten Darren Thomas yn gadael. A mae Mae'r yn dod ymlaen yn ei lefo. Ydy Darren Thomas yn mynd i gael cynrychioli clwb i fro, clwb i ardal yn Ewrop, am stori bydda honna, clwb i galon. Ti'n gwybod be, mae'n ei goosebumps i fi just meddwl amdano y peth. Dyma'r clwb mae'n feddwl i Darren bach. Mae rhaid i chi ddeud bod o'n mynd i ddigwydd erbyn hyn yn dydi. Mae'r Richards. A di'r ymwelwyr methu creu lle yn y rhan o'r cae sy'n cyfri. Gosedd ar y cefnwr ifanc gan McFadden. Ond am was yn personoli y clwb, Malcolm. Hey, come on. Mae'n gymeriad mewn y stafell newid na. Mae o'n chwaraewr a hannar un gol tymor yma yn ei gêm gynta. A sbio fe'n gêm yma di chwarae. Dros 25 dwi'n meddwl. A just, mae di chwarae mewn safle gwahanol. Mwy o gyfrifoldeb yna fo. Ond mae pawb wrth i bod o gwmpas lle. A mae'n heiddi chwarae'r Ewrop, na ddeud hynny. A mae'n chance da, fydd o'n mynd i Ewrop i ddathlu cyrraedd Ewrop. Fydd o'n magalwf bore fori, mae'n siŵr. Na, da chi'n teimlo bod Ewrop yn mynd i fod yn gorfod paratoi ar gyfer ymweliad pobl go arbennig. Maen nhw'n mynd i glywed y cenion newydd. Poeni dwi o mae'n syth yn ôl. Fedyn. Malcolm yn gosod pawb arall wrth i safonau hun. Donahue ar draws. Mae o di chwarae'n gampus. Donahue a Cartwright.
Wel, am achlysur dyn. A mae'n werth cofio 15 mlynedd nôl, cwympo nath Caernarfon, a cwympo wedyn nathon nhw. A cefnogwyr ddoth i'r adwy, cefnogwyr sefydlodd y pwyllgor, cefnogwyr a chubodd y clwb. Mae'r aelodau y pwyllgor o hyd y cyfarwyddwyr yn gefnogwyr. A mae wedi bod yn ymdrech cymuned i ddod â Caernarfon yn ôl i ble maen nhw. A'r gymuned sy'n mynd i fynd i Ewrop mewn â hi, allan eto gan Cartwright. Owen. Allo greu nerfusrwydd o leia peniad dros y bar gan Borg. Wel, nath o'n amseru y rediad yr un da. Nath o neidio uwch na bob o'r momentum na pan ti'n rhedag i mewn. Ymosod ar y bel. Methu penio i lawr ac yn ôl lle dyma'r bel yn dod o'r gornel a draws y golwr. Wel, mae dref yma'n heiddi hyn. Ia, mae yna ddipyn amser i fynd, ond dwi'n dechrau gael yr emosiwn na'r teimlada. Dwi'n teimlo'r un peth. Marc Williams. Williams yn gwybod yn ei ben, mae'n siŵr. Mae rhyw 6 munud sy'n weddill. Bradley, os na goron yn mynd i fod ar y perfformiad fa, ar berfformiad tîm, ar berfformiad unigol. Y bil gan Clark. Sy'n di chwarae mor dda, mor brysur. Bradley. Davies ar y postyn pella. Davies, mae'n amdani! Mor agos. O, mor agos, dwi'n gofyn o'n neud, oherwydd, o'n i'n meddwl bod o'n mynd i gyro'r peniad, a penio nôl lle ddi dod, mae'n gol. Ond mae'n tynnu pen o'r wrthi, neu mae'n yr amddiffynwr sy'n tynnu lygad o. A dwi'n reid y peniad cywir arni. Wel, fe sgoriodd ar ail gol holl bwysig yn y Rownd Derfynol. Brisbeck. Di mor bwysig bod o'n sgorio yma nawr yn y 5 munud ola o'r 90. Ie, so gol bach arall yn neis sydd yn bysa prif sgoriwr y clwb. Ond pwy oedd yn trio i ffeindio fo? A nath o ffeindio fo, Sean Bradley eto. Am gêm arall iddo. Co iawn, ond ysdi weld Adam Davies yn rhedag ar ôl y bel na wan. Es bod yn ddod ar, di creu argraff eto. Sa wedi methu pwti fysa yn o sgorio sy'n dweitha, a ddim yn y tîm eto sy'n yma. Brisbeck, ie, diolch eisiau pasio'n ddir. Mae eisiau hon fod i'r cae chwilio am Venables, gwthiad yng nghefn Venables gan Owen a'r dyfarnwr di gweld. Da chi'n chwarae, da chi 3 lawr, Malcolm, da chi'n dal i gredu? Na, dwi'n gorfod bod yn hunanol yma rwan, a jyst meddwl amdan mi'n hyn, sgorio gol. Ie, fydd na mael na trydydd heb y gynta. A di'r gynta heb ddod. Owen, sydd wedi creu gymaint o goliau. Mewn ag Venables, arbediad o ymdrech Borg. Yna chi ddwywaith mae Borg o leia di cael ymdrech ar y gol. Ie, illa fod y cyfle'r wedi syrthu'r dyn anghywir. Ond yn bendant, mae'n dal gafal yr hon, jyst cadw lygad ar y foli. Davies yn paratoi gymryd y tafliad. Dim i'w golli, mae rhaid nhw daflu popeth ymlaen, wrth gwrs bod rhaid nhw. Owen. Kircough, cornel. Pen-y-bont ar y degau, diffyg syniadau, ond mae Caernarfon di amddiffyn yn dda, bob un ohonyn nhw. Ni'n sôn yn gynnar yn y gêm o ran maint, Pen-y-bont chwaraewyr mwy, ond ti'n gwybod be, diolch moch, os mae'r awydd yna i amddiffyn bob pêl sy'n cyrraedd y cwrt. Owen. Gormod arni. McFadden ddim yn mynd i gyrraedd honna, cic gol fyddi. A da ni'n agosau at y funud ola o'r 90. A mae'r bachgen ifanc Osian Wyn Evans yn paratoi i ddod mlaen. A pwy sy'n gadael? Zach Clark, sgoriwr y gol o'r smotyn. Y gol roddodd ryw
gyfforddusrwydd. A nawr, Osian Wyn Evans sydd dod ymlaen 4 gwaith fel eilydd dros ei globod am brofiad iddo fo. Hogyn 2 ar 15 oed o'r ardal. Mae'n mynd i gael bod yno pan mae'r chwiban yn chwythu ar ei dîm yn mynd i Ewrop o bobman. Ti'n sôn am 2 gan llath lawr lom o'n byw, am deimlad a am chwaraewr. Cartwright. Lot o dalent, lot o potensial yn Osian Evans yn y dyfodol. 6 munud. Be sy'n gallu digwydd mewn 6 munud, meddech chi? Fi'n mynd saff os yna 2 gol di cael ei sgorio mewn 6 munud. O amser ychwanegol. Mewn rownd derfynol. Kircough. O'r ymdrech yn dda! Am gol! Am gol! Gol o Unman a Reynolds ddoth mlaen fel eilydd yn sgorio gol. Mro i febyd, y cofi yn rhoi llygedyn lleia o obaith i Ben-y-bont am gol sy'n deilwng o lwyfan rownd derfynol. T'w fe, ni siarad fe dad oedd o ddys i ddeud dim erchar, a nath o illa ddeud oedd o ddim yn mynd i chwarae. A dydy o ddim wedi cychwyn y gem mor wystredig iddo fo, a dim yn heiddiannol, cos dwi'n wrth y modd efo fo. Am gol di hwnna iddo fo profi pwynt yn un, ond hefyd yn erbyn Caernarfon i garta. Nawr te, tasan nhw'n cael un arall, Malcolm. Un arall. Eto, dwi ddim yn cofio 3 gol yn cael sgorio yn y 6 munud. Mae'r bel yn mynd tuag at Reynolds eto a tuag at Venables. Mae Venables a'i ben yn ei ddwylo cos mae'n gwybod mae'r cyfleon yma yn mynd i fod yn bryn mewn dim ond 6 munud. A mae Tibbets yn mynd i gymryd gymaint o amser ac y gallo. Wel, mae eiliad mae'n gymryd i sgorio. Nath ni weld o Ryan yn creu rhywbeth special efo yna. Efo crymannu i'r ochr rhwyd. Y gol i'r gornel. Gwastraffu amser ydi peth mawr. Dwi'n gwybod o dan am fi fan hyn. Ac yn dydy'r hyfer, mae'r awyrgylch di newid o'r dathlu. Mae yna gnoi Gwynedd, mae yna densiwn. Oes hyd yn oed bod yna 2 gol o fantes. Davies yn chwilio am yr eilydd ifanc Evans. Ac am y tro cyntaf y pnawn yma, heb unrhyw amheuaeth, mae yna ryw lo yn nod byw yn dawnsio. Am y tro cyntaf, mae o'n gofod cyfarth i gyfarwyddiadau. Am y tro cyntaf, mae yna gynsarn. Coelio fi, dechrau tymor, pob yn mewn, mae Caernarfon mynd lawr. A bod dim am nes yma, bod Richard di dod yna, Fish di dod yma fel rheolwr. Ond be oedd di digwydd oedd yn ariannol a bob dim arall. Ond maen nhw wedi cadw i fynd, maen nhw wedi rolio sleeves, maen nhw wedi torchi go iawn wan. Mae wedi gwneud mor dda. A mae'n heiddi bob dim o'n mynd i gael. Ser yn y gêm, Malcolm? So wedi mynd i ti gartaeth, so wedi mynd i ti i Griff John, ond y dyn yma, Sean Bradley, faint o fygythiol. Ser yn y gêm yn gael un o chwaraewyr, neu ella y chwaraewr y tymor. Yep, seren y tymor o bosib hefyd. Fydd o yma. Fydd Sean Bradley yma'r tymor nesaf. Dybed, wel mae'r ffaith bod Ewrop yna yn mynd i fod yn atyniad. Cyfle i fynd efo Caernarfon i Ewrop. Ia, mae sy'n yna'n brofiad a hanner iddo. Mwy pwysig yna, mae o'n wow factor yma. Sbiwch lle mae Borg, dim fe bod yn cael y cyfleon. Mae'n chwarae, mae o fyny. Mae Sean Bradley yn Caernarfon yn seren. Mae o'n wow factor yn Caernarfon. Mae'n cael ei addoli yma. Dyna di'r gwahaniaeth. So o'n mynd i Seintiau Newydd yn ei garfan o byth y chwarae alla. Hei, fama di'r lle iddo fo, siwr. A ydych chi'n teimlo bod yna ble o'r galon fanna gan Malcolm Allen. Sal gan Tibbets. Borg, ond y gam sefyll. A mae'r eiliadau prin yn cael ei bita. A mae gen i 2 funud a 10 eiliad o'r 6. Ac ar ôl y gol na, mae'r munudau wedi tawelu eto. Owen, gadael i'r bêl, redeg fos yr ystrys.
A hwn yn geid popeth yn iawn. Mae holl agweddau chwaraewr llawer mwy profiadol yn ei chwarae fo. Owen. Ac am brofiad i hwn, am brofiad. Y cymylau wedi bod drosto fo, y feirniadaeth wedi bod yn gyhoeddus ohono fo. Mae wedi gweld y tymor yma fel cyfle i gywiro be oedd bydde fo yn anghywir, ac am dymor mae wedi cael. Einig, dos yn byd mwy i ysbrydoli chdi na profi pobl yn anghywir. A dyna fe mae Marc Williams wedi gwneud yn 36 oed. Da ni yn y funud ola o'r 6. Byddwch yn barod am floedd. Donahue. Dal i fynd tu fewn Mae'r Williams o flaen Williams. Mae'r eilydd Evans. Williams yn dal ar meddiant. Dim bris o gwbl. Bradley fydd yn addas petai o'n cael cyffyrddiad ola'r gêm. Dim ond un gol wedi'r egwyl. Honna wedi dod i'r ymwelwyr. Ond y 2 cyn yr egwyl sy'n gwneud y gwahaniaeth. Maen nhw'n gwybod bod nhw'n gallu dathlu. Maen nhw'n barod. Maen nhw'n gwrando'n astyd am yr un chwiban sy'n mynd i agor drws Ewrop i dîm pêl-droed Caernarfon. Yn groes dybiau i ddisgwyliadau nifer iawn o bobl ar drothwy'r pnawn yma. Williams. A da ni dros y 6. A mae rhwng Dr Alec McInshire chwiban. A dyna hi! Chwiban ola! Mae Caernarfon yn creu hanes am y tro cyntaf erioed. Mae Caernarfon yn camu i chwarae pêl-droed yn Ewrop. Golygfeydd o orfoledd yn gymysg efo anghrediniaeth. Maen nhw wedi neud o mewn steil. Flynyddau lawer yn ôl, oedd na gyfres ar dranc Caernarfon ar S4C. Teitl y gyfres oedd Gobaith Caneri. Maen nhw wedi camu mlaen gymaint dros y blynydde. A mae'r Caneri dan lywyddiaeth Richard Davies wedi mynd tu hwnt i obaith. Mae yna ddagre o sylweddoli. Maint, camp, ysgwydad y ben, creda'r peth. Mae o wedi digwydd. A mae'r dyn yma yn dioddau y siom fwyaf un. Heb gael chwarae yn Ewrop, ond mae o wedi bod yn Ewrop yn wahanol iawn i Caernarfon. Dyna'r gwahaniaeth. Mae Pen-y-bont wedi bod. Mae Caernarfon yn mynd am y tro cyntaf erioed. Y sgôr derfynol yma, Caernarfon 2, Pen-y-bont 1. Mae Fish, Richard Davies, wedi glanio'r un mawr. Richard, Sean, gyfyrchiadau enfawr. Ni newydd dy weld ti'n cael eiliad bach i dy hunan. Ti yw'r gŵr cynta i arwain Caernarfon i Ewrop. Sut ti'n teimlo? Mae'n unbelievable. Mae'r perfformiad gyda'r hogia fanna, a diolch amdano fi o gwbl. Mae'r hogia yna di roi bob dim allan o fanna. A da chi jyst gorau sbio ar y scenes, pan mae'n meddwl, dwi'n byd on proud. Dathon ni fewn i ddod o lle da ni dod o fwyn dwytha i lle da ni heddiw. Mae'n just yn unbelievable. A sut mae'n mynd i newid y clwb yma. Dwi'n dreamland ar y munud. Honestly, dwi wedi bod yma 8 mlynedd. A mae wedi bod yn breuddwyd i fi fynd i'r clwb mae Ewrop, just a coaching staff fel efo, ond i wneud eitha manager. Dwi'n mor proud o players fi. Honestly, maen nhw'n dweud y clod i cyd. Maen nhw wedi bod yn unbelievable. Wow, what a feeling. Mae'r scenes y Caernarfon heno, ond gael jyst un beth. Mae'r teulu fi gyd mewn prodas yn Gaerdydd, Dwi'n caru chi, Emma, dwi'n lyfio chdi, mam, dad, dwi'n caru chi, Mabli, Owain, da chi'n absolutely amazing, a geth y ffion pob lwc, dathwch heno fatha dwi'n mynd i ni, mae'n sun party heno, boys bach.
Wel, maen nhw bendant yn joio'r briodas nawr, Rich. Siarada ni trwy'r hanner cynta yna. O'ch chi'n disgwyl bod ar y blaen o 2 gol I ddim? Oedden ni'n gwybod, da ni wedi bod trwy season, da ni wedi bod yn gret, a da ni wedi bod yn cysidio lot o gols, ond da ni'n gwybod faint o dda, da ni'n mynd ymlaen, ac oedden ni'n gwybod sy'n nhw'n trwy push over confidence, oedden nhw'n mynd on am y clean sheets ma, ond oedden ni'n gwybod, oedden ni'n hyderus, sy'n ni'n gallu brifo nhw ar y brec, so, ia, fath o dde, ma' unbelievable. A nawr, mae yna 2 Ewrop I trefnu, Rich. O, ei, allai'n gwytiad. Swn i'n gwybod oedd ein o'r supporters, ond, ia, da chi'n be, i'r committee, mae ei bawb, mae gennych chi volunteers fo'n cwrs, sy'n wedi gwachio gêm, just achos maen nhw'n neud y canteen, a dyn nhw'n gallu gweld, maen nhw'n gorau neud y giat, so mae hyn I gyd iddyn nhw, i'r gymuned, sbiwch beth da ni'n gallu creu, os oes adverts I Welsh football, dyma fo, ia, Caernarfon Town. Rich, joia, pob luck. Diolch. Am diwrnod i'w gofio yn rhe'r cofis. Mae'r parti wedi dechrau. Ni'n mynd I fynd am egwyl. Pidwch chi'n mynd yn bell. Diw'r rhaid ddim yn mynd yn bell. Byddwn ni'n ôl nawr. Croeso nôl ato ni i'r ofal, croeso mawr am Brynhawn I Caernarfon. Y dathlu wedi dechrau. Maen nhw'n Ewrop am y tro cyntaf. Maen nhw wedi chwarae pêl-droed fan hyn ers rhyw 140 o flynyddoedd. Maen nhw wedi cael diwrnodau mawr.
credwch chi fi, mae'r diwrnod ma i fyny yna gyda'r mwyaf. Wrth i ni weld y dathlu, mae yna gwpan yn cael ei godi. Darren Thomas o bawb yn cael y tlws yng nghanol y cofis, yn codi y cwpan. Pawb ar y cae yn ei chanol i. Am olygfa, bron 2,000 o bobl ma pnaw ma. Owain am olygfa, ond am y chlysur, y Caernarfon yn Ewrop am y tro cyntaf erioed. Ie, anhygoel i'r clwb. A mae rhaid chdi ddeud o safbwynt be maen nhw wedi gwneud dros y tymor dwytha ers dod yn ôl i fewn i'r Cymru Premier, bron bod nhw'n heiddi hyn. Maen nhw wedi bod yn agos ac yn agoshau drwy'r amser, ond byth cweit yn gallu cyrraedd yna. Ac o ran y perfformiad heddiw ar ben ei hun bach, yn llwyr reoli'r gêm, yn heiddi ennill y gêm ac yn heiddi'r trip i Ewrop. Ac un o'r dyddiau yna, le a bron popeth yn iawn iddyn nhw, y gwrthwyneb llwyr i Ben-y-bont, dim byd yn bownsio, oedd hi'n teimlo fel i diwrnod nhw oddi o'r dechrau. Oedd, ac yn fwy na, nid lwc oedd o, doedd o fatha bod Pen-y-bont yn dod oddi ar y cae, fel, oedden ni yn anlwcus heddiw. O Caernarfon jyst yn well na nhw. A dim bod nhw isio ennill yn fwy na Pen-y-bont, ond weithiau ti jyst yn teimlo, mae bob dim yn syrthio o'n ffafn ni. Oedd yr egni oedd yn y tîm, a Richard Davies, mae'n neud i gymaint o glod fel rheolwr. Mi o'n a lot o bobl yn ei gwestiynu fo'r dechrau'r tymor. Oedd y clwb wedi gwneud y penderfyniad cywir i roed y rôl bwysig yna iddo fo fel prif hyfforddwr y clwb, a mae di talu ar ei ganfed yma oherwydd mae'r job mae di wneud drwy gydol y tymor yn special dros ben, yn enwedig dros yr wythnos wythno yma. A dde'n gweud cyn y gêm, bod hon yn gêm i newid y clwb. Mae'n arian yn dod mewn, os nhw'n chwarae ddyn iawn, gallu newid y clwb? O bosib, mae'n mynd i newid y clwb am y cwpl o dymor yn nesaf yn sicr. Mae lot o clybiau wedi cyrraedd Ewrop ac eich gwastraffu'r arian. A wedyn di pethau ddim cweit yn gweithio allan fel fysa'r syniad delfrydol cyn iddo fo ddigwydd os lici di. I ddechrau, mae rhaid iddyn nhw fwynhau'r daith, pwy bynnag fydden nhw'n chwarae, pwy bynnag wlad maen nhw'n mynd i deithio ac i enjoyo, a fydden nhw'n gobeithio eich bod fwy na cwpl o gemau Ewrop. Dwi'n dorri o draws ma'n ddrwg i fi, achos mae rhaid ni glywed gan y gwr yma. Ni wedi llusgo rhaid chwaraewyr o'r dathlu. Draw wedi y sioned. Sean, sori fi wedi gorfod tynnu ti bant o'r dathlu, ond Sean gyfyrchiadau enfawr am ddiwrnod i glwb Pêl-drod Caernarfon. Briliant. Dwi'n fel ei bydd topio'r diwrnod yma lan. Hothyn ni ddechrau rili da, dwi'n meddwl sa'n ni wedi gallu gofyn am dechreuad gwell. A gyda ni gwybod unwaith sa'n ni gael un gol o blaen y fans be gyd o fama. Sa'n anodd dod gael ni nôl ar ôl hynna. Dani Gossett newydd o drawr Dani, Sean gyfyrchiadau enfawr. Beth yw'r brif emosiwn ar? Mae pethau wedi mynd bach yn bonkers yma ar yr ofal. Ie, dwi'n meddwl reid hwn i geiriau, jyst yn donos faint yn feddwl i'r clwb, i dreu hyn y fans i gyd. Dyma di'r games da ni chwarae amdan a gafel ni Ewrop jyst yn topio'r season off. Credit i'r ocio, mae'n ffantastig, so mor falch i gael y dros lein. A dy stori di'n bersonol, Dani, jyst pa mor special a faint mae hwn yn golygu ti i gyrraedd Ewrop gyda Caernarfon? Ie, yn bersonol fyd, dwi'n meddwl dyna the goal, pryd o'n i allan o ffwbol i ddod yn ôl i chwarae'r lefel ychan yn Ewrop a i wneud o fy Caernarfon yn topio bob dim off yn wneud o werthol, so edrych ymlaen i'r GêM European o'n i'r trip i ffwr. Ie, mae'n mynd i fod yn dipyn o haf. Sean, cyfle i wario yn Ewrop? Gyda Caernarfon haf yma gobeithio? Weithio gawn ni weld, ond na, just enjoyo'r diwrnod yma hefo'r fans i gyd a falle, a na, dwi'n meddwl bydd hi'n noson da iawn yna yma, siwr. Sean, ti yw styr yn y gêm. Dani, na i adlu ti roi'r champagne? Joiwch heno, Sean Gwrchiadau. Fi'n credu na nhw joio heno, digon o champagne ma yn barod. Felly dyna ni wedi cyrraedd diwedd tymor. Owain, a ni'n gorffen y tymor, lot o sôn am dyfodol y gyngor. Dyddiau fel hyn ni eisiau gweld, bron 2,000 yn gwylio gêm, clwb lleol yn dathlu. Mwy o hyn, ysgolwch yna? Ie, yn union. Dyna da ni gyd yn mwynhau, de. Dyna sydd yn bosib yn y gyngor. Yn amlwg rhai clybiau yn cael eu cefnogi'n fwy nag eraill, ond pan ti'n gweld y math o wyrgylch da ni wedi weld heddiw, a gweld y tîm oedd yn heiddi ennill, yn mynd drwodd, yn cael chwarae'n Ewrop, briliant. Dani Gossett a Sean Bradley yn fanna, wedi chwarae mor dda drwy gydol y tymor, ac o bosib dau cyn chwaraewr Bangor, eich oedd angen y profiad o'r tîm lawr y lôn, jyst i helpu Caernarfon ar yr eiliad ola. Mae fe'n cael honna, achos mae fe wedi cael ambell i sylw pnawn yma. Owain, diolch yn fawr iawn am y cwmni. Dyna ni felly. Bydd nôl mis nesaf, gêm fach Cymru, gêm gyfeillgar yw i, dim Euros, ond mae Caernarfon ar y ffordd i Ewrop. Mwy o chwaraeon i ddod ar S4C pnawn yma. Rygbi fydd hwnnw, Caerdydd yn erbyn y Sharks. Ond nhw'n disgrifio hon fel gêm i newid y clwb o bosib. Bydd y clwb yma yn newid Ewrop. Mae'r cofiami ar y ffordd i Ewrop. Diolch am eich cwmni. Welwn i chi cyn bo hir. Llongyfeilliadau i Caernarfon. Ta-ra.